Mansarun kiliŋ ye, Birikama Sumakunda, Amadu Bojang, waye Sankaranko. Mansarun kiliŋ ye, Birikama Sumakunda, Amadu Bojang, waye Sankaranko. Munala kiliŋ ye, Birikama Sumakunda, Amadu Bojang, waye Sankaranko. Bojang Sankaranka, i ni wura la, i loo dulaa le bambanta. Wo le a tinna m be jamu na, Ba Modu. I ye banku diŋ kendeyaa daa faa le, Pa Modu. I daa be hiiroolu kono Gambia, melu ye demokarasi murundi naŋ ŋa Gambia kono. Pa Modu. Bojang Sankaranka, i loota i la bankoo ye, i ye i la bankoo bondi. Moolu la hiiroo, media la hiiroo, moolu la hiiroo, media la hiiroo. Bari ŋa ɲiŋ ne loŋ ali siyo to ka bo naŋ Mandiŋ kono. Atelu le bota Sankara Madiba Konde bala, dugu niŋ bala, Fabala Gana niŋ Tawlajo, Mandiŋ Sibara Mume niŋ Sibi Konde, Munnay Sankaranka. Pa Modu. N ko niŋ moolu be mansayaa ɲiniŋ na, ite te mansayaa ɲiniŋ na muumee. Kaatu i bota mansa siŋolu le to Gambia. Atelu le ka mansayaa Birikama kuuliyaa. Landiŋ Sali Bojang wo le wuluuta i la, bari a ye diŋ ɲimmaa wuluu, Pa Modu Bojang. Naa Mansa Dadanso Dimmaa, Ala mu n nii mee la, Ala mu n nii siimaayaa la, Pa Modu Bojang Sankaranko. Mansarun kiliŋ ye, Birikama Sumakunda, Pa Modu Bojang, waye Sankaranko. Ite le bota Sefo bala, Dembo Sandaŋ Bojang. I bota Alikaali Keke Jamme Bojang bala. Wo dammaa ye a yitandi ko mansariŋo le mu i ti. Mansada Bojang keemaa, Pa Modu. Yaseni Sane keemaa, Ala mu i siimaayaa la. I maŋ a je Pa Modu. Muŋ ne ye a tinna moo jamaa ye i kanu, moo jamaa ye i loŋ, moo jamaa lafita i la? Muŋ na tooɲaa moo le mu i ti, Pa Modu? Butuŋo, m baadiŋolu, m be moo bee salaamu la a too niŋ a kontoŋo la. M be a fo la moolu ye ko tooɲaa fo tumoo siita. Muŋ na i ko bonoo mu baa tiyolu ti, bari ɲaakulu maloo kaleeroo kono, wo mu baa kunkoloo faŋo le ti. Kunoo dampaŋo niŋ a siŋo, meŋ kunoo nafaa, kunoo ye wo loŋ ne. Butuŋo m be a fo la, a ɲanta fo la ɲaameŋ. Butuŋo meŋ be keeriŋ, m be a fo la wo le ɲaama. Meŋ be keeriŋ, N b'a fo la wo le ɲaama, muŋ ne meŋ be keriŋ yoo, n b'a saata la wo le ɲaama, muŋ ne meŋ be keriŋ. N b'a fo la wo le ɲaama, muŋ ne meŋ be keriŋ yoo, n b'a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modou muŋ ne a saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Pa Modou muŋ ne a saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi. Meŋ be keriŋ, n b'a fo la wo le ɲaama, muŋ ne meŋ be keriŋ, n b'a saata la wo le ɲaama, muŋ ne meŋ be keriŋ yoo, n b'a fo la wo le ɲaama, muŋ ne meŋ be keriŋ yee, n b'a saata la wo le ɲaama. A fo, Pa Modou muŋ ne a saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi, a fo, Pa Modou muŋ ne a saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la. Tooɲaa kumoo dundaa duŋ buka munkari. Baadinyaa te jee, muŋ ne kafuɲooyaa te jee. Tooɲaa kumoo dundaa to duŋ buka munkari. Baadinyaa te jee, muŋ ne kafuɲooyaa te jee. A fo, Pa Modou muŋ ne a saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la. A fo, Pa Modou muŋ ne a saata wo, a fo, duniyaa bee be lamoyi la. N ko, nte Baaba Blood, n ko, meŋ be keriŋ, n ka a fo le ɲaama, butuŋo Pa Modou, a fo, meŋ be keriŋ. Kaatuŋ kuma mu niisiriŋo le ti de, niŋ i ye a bula a ka a baa le waliŋ. Wooy, meŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Do you want to get more value for your dalasi? And if the fees you pay for your transfer also matter to you? Then ABS Money Transfer is your approved way to send money, nduga, cash power or mobile credit to family and loved ones in the Gambia. Sending money with ABS is like sending SMS. Our service is fast, reliable, safe, and convenient. We have all our services under one roof at ABS. We give you competitive rate, low fee, and more payout locations nationwide than competition. We provide instant cash pickup, home cash delivery, or better still, deposit money direct into your personal bank account in the Gambia and be in charge of who sees what sits in your personal bank account. Our ABS Cash service provides you with great peace of mind whilst you are on holidays in the Gambia. Should you run out of cash, you can use our POS for unlimited cash withdrawal with your European bank card. Just call us on 3995264 for this service. Our unique and innovative Nduga service provides and delivers high-quality essential goods locally sold in the Gambia. You can buy food items such as cooking oil, rice, sugar, and other essential goods. You can also buy building materials to build your big and magnificent houses on time with our nationwide Nduga coverage service. No more going to the market. With ABS Nduga, we let you concentrate on other important tasks while we take care of your Nduga shopping. You can send money from anywhere in the world to the Gambia with ABS using your bank card, and our services are available 24/7 online. Our Senegal and other African customers can use our Wari service. Download our ABS Money app today from Google Play Store or App Store. Call us today on our UK office number +44 121 64 33 003 or on WhatsApp +44 790 402 8180 or on our Gambia office number 399 5264 or on WhatsApp on 399 5264. Better still, visit us online at www.apsinternational.com. APS is a service approved by you. Ko bɛɛ mu waatoo le ti. Everything is time. Ko bɛɛ mu waatoo le ti. A fo. Fantankoo de, wo le fisiyaata fanjaaroo ti. Pankanta kurtoo fanaŋ, moo ne buka a fara. Ɲiŋ ne ye a saabu Gambia National Insurance Company, jamaa be a saafa a ye GNIC Limited, wolu le naata puru ɲiŋ kamma la, ali si ali faŋ kanta niŋ itolu la. Bayiri itolu i ka miŋ ke, wo le mu insurance ti, i ka a fo miŋ ye fankantoo. Walla de, itolu ka miŋ ke, kabiriŋ motor insurance, niŋ motoo le be i bulu, i lafita insurance o le joo la, walla fire and burglary insurance, ɲiŋ kamma la niŋ i la dulaalu janita, walla i la bitikoo janita, i si fankantoo soto. Contractors all risk insurance, travelers personal accident, aniŋ marine insurance, ka taa employers liability insurance. Ɲinnu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ite be dookuwo la daa wo daa, fo jiyo kono loŋ, tintoo kaŋ, walla motoo le be i bulu baŋ fo bitikoo, i si i faŋo tankandi noo wo la. Anduŋ itolu duŋ miŋ ye i la kuwo diyaa, i be ali ye Gambia bankoo bee le kaŋ. I la kundaabaa be daamiŋ, wo le mu 19 Kairaba Avenue ti, Atlas Petrol Station o ye kooma la. I maŋ naa daŋ wo le, i be ali ye Bundung, i be ali ye Brusubi, i be ali ye Banjul, i be ali ye Bakoteh, i be Basey, Farafenni, Brikama duŋ i be ali ye daamiŋ, wo le mu Gunjur la main junction o ti. Niŋ i ka bo naŋ Jameŋ baa to, janniŋ i be futa la Gunjur Junction baa faŋo to, babari farilaalu ɲaatiliŋo la jee, i be ali ye wo le to. Walla baadiŋolu, ali ŋa feeroolu ke, ŋa n faŋolu kanta, ɲiŋ kamma la moonee kana n na kurtoolu fara, bayiri moo maŋ a loŋ Ala be miŋ ke la saama. Walla niŋ i lafita kuu jamaa loŋ na ɲiŋ kuwolu to, ali ŋa i kumandi niŋ i la telefonoolu la, 200 4933, walla 985 6744, walla 385 6744. Birikaamankoolu, a suutee diyaata. I be tilindiŋ ali ye Babari Waafi dulaa le la doroŋ, miŋ ye a loŋ ko a fele Gunjur la Johnson Ba kataŋo to, Birikaama saatee kono. M baadiŋolu, Abulayi Sidibe lem de. Abulayi Sidibe, ate mu jaaralilaa le ti, miŋ ye a loŋ ko a mu ɲontaŋo le ti. A ka jaaraloo ke miŋ na, wo le mu yiri suloolu ti. Anduŋ Abulayi Sidibe, a be ɲiŋ jaaraloo la le, miŋ ye a loŋ ko a siyaata sanji 20 aniŋ feŋ ti. Anduŋ a ye taamanseeroolu landi le, moolu minnu ye a loŋ ko a ye i jaara, doolu taata le fo i kendeyaata kereŋ. Walla Abulayi Sidibe, a ka saasaalu miŋ jaara, wolu le bo ko niŋ ɲaadimoo be i la, a siifaa wo siifaa, i be a kumandi la le, a ye sii, a ye i ɲaa jiibee. Niŋ a ye a tara a si i ɲaa jaara noo, ate be a fo la i ye le, a se booroo dii i la, miŋ ye a loŋ ko i se jaata kendeyaa soto noo jee. A maŋ naa daŋ wo la, a ka kulu feteŋo fanaŋ jaara le, a siifaa wo siifaa, bayiri m bee ŋa a loŋ ne kulu feteŋo de, a siifaalu siyaata le. Bari hani keelu minnu fanaŋ ye a loŋ ko i buka futuwo noo baake, a ka ɲinnu fanaŋ na haajoolu topatoo le. Niŋ i futata Abulayi Sidibe ma doroŋ, saasandiŋo miŋ bi jee, a ka booroo dii i la le, i be a je la ko i se muruŋ, i ye futuwo ke noo a ɲaama. A maŋ naa daŋ wo la fanaŋ, moolu minnu ye a loŋ ko i ka piles soto. Bayiri pile fanaŋ, waatoo doolu a se tara i la, i te a loŋ na. Bari waatoo doolu a se tara i la, i ye a miira fo saasaa doo loŋ. Walla Abulayi Sidibe, ate mu ɲontaŋo le ti, niŋ a naata ka ɲiŋ saasaalu jaara, anduŋ a ka i jaara niŋ miŋ na, wo le mu boori suloolu ti. Walla Abulayi Sidibe de, a ka tara ali ye Talinding saatee kono, teneŋ wo teneŋ aniŋ talaata wo talaata, anduŋ a fele a ɲaa be tilindiŋ Amadiya lapitaanoo la, i ka a fo daamiŋ Amadiya Hospital Talinding Kunjaŋ. Bari Araboolu la, aniŋ Aramisoo, Arijumoo, Sibitoo, ka taa fo Dimaasoo, wo bee a ka tara le Birikaama le, a fele Madina fiiloo to. Niŋ i futata Madina fiiloo to doroŋ, niŋ i ko Abulayi Sidibe doroŋ, i be a tandi la i la le. Walla niŋ a tara i lafita a kumandi la ɲiŋ kamma la, i niŋ a ye kacaa janniŋ i be futa la a la, ali si a kumandi ɲiŋ nomba la. 778 2504. Walla 269 3798. Baadiŋolu, Abulayi Sidibe de, niŋ a tara i ye ɲiŋ saasaalu soto ŋa miŋ fo, futa a la, niŋ Ala ye i deemaa, i be jaata sahaa soto la jee le, bayiri boori kendoolu le be a bulu. Abulayi Sidibe, wo le be kumandiroo la, walla Abulayi jaaraama. E Electronics be ali ye Birikama marché kono le, daamiŋ ye a loŋ ko a fele ɲaa be tilindiŋ Arab Gambia Islamic Banko la. Baadiŋolu, n ko ali ye yiriwaa beteyaata de, sako niŋ a naata businessoo la fannaa la. Wo le ye a saabu ntolu E Electronics ŋa dinkiraa kutoo le soto ali ye Birikama Ɲambayi, miŋ ye a loŋ ko n fele ɲaa be tilindiŋ Jah Oil essenceeroo la. Walla feŋ wo feŋ niŋ a naata jooraŋ kendoolu la, kabiriŋ ɲiŋ electric jooraŋolu lem baŋ, fo solar jooraŋolu, a siifaa wo siifaa, ɲiŋ dinkiraa fuloolu to, niŋ ali futata jee doroŋ, ali be i soto la soneyaa kono. N na feŋ kutoolu naata le, minnu be ko air conditionolu, aniŋ electrical cableolu, ka taa wayaalu, a siifaa wo siifaa, kandiyaa warata. Ŋa stand fanoolu soto ali ye le, aniŋ ceiling fanoolu, anduŋ ŋa water dispenser soto ali ye le, minnu ye a loŋ ko niŋ a diyaata i ye, i se jii kandoo bondi, walla i ye juusumaa bondi. Tabirilaŋ jooraŋolu, ŋa a siifaa bee le soto, kabiriŋ blendersoolu aniŋ microwaveolu. Anduŋ fanaŋ ŋa firijoolu soto ali ye le, minnu ye a loŋ ko i ka kuraŋo taa, aniŋ fanaŋ i ka solar fanaŋ taamandi. Kuraŋo fanaŋ buka loo ɲiŋ temboo to. Wo le ye a saabu ŋa generator kutoolu samba ali ye, minnu ye a loŋ ko i taamandoo be soneyaariŋ. Aniŋ TV standolu, ɲiŋ bee i se i soto noo le jamaa jamaa sandiroo walla kiliŋ kiliŋ sandiroo. N na ɲiŋ bitiki kutoo de, jee de niŋ ali futata jee, ɲiŋ feŋo siifaa bee le bi jee. Furniture fanaŋ, kabiriŋ siiraŋolu loŋ baŋ, fo taabuloolu loŋ baŋ, aniŋ feŋ wo feŋ niŋ wo le ka buŋ kono ɲiiɲandi, ŋa a bee le soto ali ye. Walla E Electronic naata le ka ali dahandi. Niŋ ali lafita ɲiŋ feŋolu bee la, ali n kumandi. 788 9398, 981 9398, walla 678 9398, walla ali ye email ibrahimajsm@gmail.com. E Electronics, feŋo a daadiimaa, a beteyaariŋo, anduŋ niŋ a tiɲaata, niŋ i ye a samba n ɲe naŋ wiccoo kono, minnu ye warranty soto, n si a joosi ali ye. Ala hakkoo boyindi n ɲe, baadiŋolu, baadiŋ lamoyirilaalu aniŋ baadiŋ jiibeerilaalu. Moo be daa wo daa, kabiriŋ Gambiya lem baŋ fo Gambiya ye bantala, ŋa ali muumee la bii kontoŋ ali toolu la, aniŋ ali jamundaŋ senuŋolu, misilimeyaa kontondiroo la, neemoo aniŋ kiisoo be ali ye. Kontondiroo koolaa, baadiŋolu, n si ali bisimilayi koteŋ ali fansuŋ programoo to miŋ be keriŋ. Bayiri miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Ŋa a dati wo le ɲaama, n be a fo kaŋ wo le fanaŋ ɲaama. Anduŋ fanaŋ Ala subhanahu wa taala la mansabaayaa to doroŋ, n be continuer la ka banke wo doroŋ ne ɲaa. Bari baadiŋolu, janniŋ n be futa la n na bankee to, n dalita a la ɲaamiŋ, n be a ke la wo le ɲaama, ka a dati n Mansa Tallaa too la, bisimillahi rahmani rahim. Kaatu ko ate lemu mansoo ti, kun fayakun, miŋ ye a loŋ ko ate le ye daafeŋo bee dadaa. Feŋ wo feŋ niŋ ye a tara a dadaata, Mansa Tallaa ate le ye a bee dadaa. Bari daaroolu to, n bee si soŋ ɲiŋ na ko Ala subhanahu wa taala de, a ye miŋ ke Adama ye aniŋ a diŋolu, a maŋ wo ke daafeŋ koteŋolu ye. Bayiri tuma la miŋ na a ye daaroo ke fo a pareeta, a ye n bemba Adama, a ye wo le tomboŋ ka ke kaliifoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ duniyaa. A naata muruŋ fanaŋ n bemba Adama diŋolu, a ye tombondiroo ke jee ka doolu ke fisamanteelu ti, a ye kiilaariyaa dii doolu la, a ye doolu ke annabiyomoo ti. Bari a faŋo naata muruŋ Ala subhanahu wa taala faŋo kanunte, a ye wo fanaŋ kerekere tomboŋ n bemba diŋolu le kono, miŋ mu Muhammad ti, neemoo niŋ kiisoo be a ye. Wo teeriyaa to, aniŋ kanunteyaa to, Ala subhanahu wa taala, a ye Muhammad, a ye a ke annabiyomoo ti, a ye a ke kiilaariyaa moo ti. Bari a murunta fanaŋ annabiyomoolu niŋ kiilaariyaa moolu minnu ye a loŋ ko i tambita, a ye Muhammad le fanaŋ kerekere tomboŋ ka a ke i kuntonkoo ti aniŋ i kunfaaraŋo. Hani ye a tara a danta wo to doroŋ, a ye kuwo bee le ke Adama ye aniŋ a diŋolu. A maŋ naa daŋ wo to, a ye makaamoo cika ka a dii Muhammad la, sallallahu alayhi wa sallam, a nene maŋ makaamoo miŋ dii a la daafeŋ kiliŋ na. Wo lemu ɲiŋ ti ko ka a fisiyandi a la daafeŋolu muumee bee ti. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, neemoo niŋ kiisoo be a ye, hadamadiŋo lem, a maŋ ke daafeŋ koteŋ ti. A maŋ ke jinoo ti, a maŋ ke malaayikoo ti, a maŋ ke daafeŋ koteŋ ti. Wo le ye a saabu ntolu hadamadiŋolu de, miŋ ɲanta n ma waatoolu bee la, wo lemu wo mansoo miŋ ye a loŋ ko a ye ɲiŋ kuwo bee ke n ye, ka a tentu, ka a jayi, aniŋ ka a warandi, tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. N se duwaa n na saabante fureelu ye minnu ye a loŋ ko kunuŋ niŋ bi jaŋ ne bii teŋ fee, i taata dinkiraa to daamiŋ ye a loŋ ko n bee be labaŋ na wo le to. Itolu minnu ye a loŋ ko i taata ntolu ɲaa la, i maŋ kuu ke Ala la kuu jawolu to miŋ ye Ala jusuboo fo a ye i samba. Bari ntolu fanaŋ miŋ ye a loŋ ko Ala ye n tu jaŋ foloo, n maŋ kuu ke Ala ye kuu kendoolu to miŋ ye Ala kontaani fo a ye n tu jaŋ. Ala de, ate mu Ala doroŋ ne ti, anduŋ Ala duŋ a ka Ala kuwo le ke. A buka moo kuu ke, a buka jina kuu ke, a buka malaayika kuu ke, ate le ye wolu bee dadaa. Miŋ diyaata a ye a ka wo le ke, anduŋ niŋ miŋ diyaata a ye niŋ a ye a ke, ntolu hadamadiŋolu aniŋ daafeŋ wo daafeŋ ti jee miŋ ye a loŋ ko i ka kuu noo wo to. Walla saabante fureelu minnu ye a loŋ ko i taata n ɲaa la, n se duwaa i ye fo Ala subhanahu wa taala se i laajaŋolu sooneyaa, ka foloo n na kuntibaa faŋo la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la saayiboolu, aniŋ misilime saabante furee toomaalu bee. Ala wo Maarii, Ala subhanahu wa taala ye neemoo niŋ kiisoo ke i ye, ka i dundi Jannatul Firdaus. N be Mansoo daani la bii fanaŋ na ɲaawalaa to jaŋ miŋ be keriŋ, fo a se n tanka jee neŋo la masiiboo la, bari n be a daani la fo a se n mantaa beŋ neŋo la kayiroo la. Ka kandoo ɲini a bulu, Mansa Tallaa, ate lemu mansa kiliŋo ye, a ye n bee dadaa. Bari wo dadaaroo to, ate le ka a la joŋolu kerekere tomboŋ joŋolu kono minnu diyaata a ye, a ka wo maariilu kanda. walla n be Mansa Talla daani la ɲiŋ kamma la, a la wo tombondiri joŋolu a be minnu kanda la, a si nte niŋ atolu muumee bee bula wo joŋolu kono. Bayiri Mansa Talla de niŋ a la joŋolu miŋ kanda, Ibilisa buka wolu filindi noo. Niŋ Ibilisa duŋ korita joŋo miŋ filindi la kaatu ko Mansa Talla le kanda, ite maarii se dankeneyaa ɲiŋ na ko a la taaliboolu minnu ye a loŋ ko i be jina kundaa niŋ hadamadiŋ kundaa niŋ seetaani kundaa, kiliŋ te wo taaliboolu kono minnu ye a loŋ ko i si i filindi noo. Niŋ wolu bee korita i la, a la jooraŋolu, filindirilaŋolu, miŋ be ko duniyaa la ɲiŋ palaasoo, duniyaa la ɲiŋ naafuloo aniŋ darajoo, kiliŋ fanaŋ te wolu kono minnu ye a loŋ ko i si ite maarii filindi noo. Niŋ ɲinnu fanaŋ, wolu fanaŋ bee korita i la, hani bii i si i la dankeneyaa muta. Kaatu ko filindiri feŋolu niŋ filindirilaalu miŋ be ko suluu saajiimaalu, saayisaayoolu, kalabanteelu, naafikoolu, faasikoolu aniŋ haasidoolu, kiliŋ fanaŋ te wolu kono minnu ye a loŋ ko i si ite maarii filindi noo. Walla wo kamma la, n bee se muruŋ nuŋ Mansa Talla kaŋ koteŋ komiŋ n dalita a la ɲaamiŋ, ŋa n buloo daa a ye ŋa a daani, ɲiŋ kamma la bii fanaŋ de na ɲiŋ ɲaawalaa to miŋ be keriŋ, fo a se n tanka jee, ɲiŋ kamma la ŋa a datiniŋ ate le too senuŋo la, bisimillahi rahmani rahim. N be a daani la fo n si a kumfaa noo niŋ alhamdulillahi rabbil alamin. Ka ate Mansoo tentu ka a jayi aniŋ ka a warandi. Tenturoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. Baadiŋ Gambiyankoolu, ɲiŋ ne mu farda kuwo ti n na ɲiŋ programoo to miŋ be keriŋ, walla moo be daa wo daa, kabiriŋ jiibeerilaalu loŋ fo lamoyirilaalu, Gambiya, Gambiya ye banta la, ŋa ali muumee la bisimilayi koteŋ ali fansuŋ programoo to miŋ be keriŋ. Bari miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Yoo, bii fanaŋ, ali niŋ ate kanunte loŋ Pa Modou Bojang, nte le be siiriŋ ali ye ɲaawalaa to jaŋ, miŋ be keriŋ televisionoo to Alhawaa kono. Bari n be ali ye Home Digital FM 99.9. Jamaa be a saafe a ye Suu Radio miŋ fanaŋ be ali ye Brikama saatee kono jaŋ. Yoo, bii duŋ, minnu ye a loŋ ko bii talaatoo, minnu buloo be n na programoo koto, ɲiŋ kamma la sponsor la fannaa la, wo le mu APS Financial Services. APS Financial Services, komiŋ n ka a fo ɲaamiŋ waatoolu bee le, itolu fanaŋ mu ɲontaŋo le ti, niŋ a naata ka kodoo kii ka bo naŋ Angleterre dulaa koteŋolu to, ka a kii dulaa koteŋolu to. Bari i be daa wo daa niŋ i ye i la apoo soto, i se kodoo bondi noo ite faŋ bulu, i ye a kii moo ye. Anduŋ niŋ i be Gambia jaŋ fanaŋ, i ye service o soto, i ka a fo miŋ ye Jotnasi, i se tara Brikama jaŋ, i ye kodoo kii moo ye Basey, bari doo se tara Jarra Soma, i ye kodoo kii moo ye Serekunda, bari doo fanaŋ se tara Banjul miŋ ye a loŋ ko a se kodoo kii moo doo ye noo Farafenni walla ka taa fo fatoo to. So, walla wo kamma la baadiŋolu, n si a kata ŋa APS la ɲiŋ apoolu soto, i si a je ko n se munafaŋ jamaa, jamaa, jamaa soto noo i la serviceolu to i ka miŋ dii n na. Walla APS, n be a fo la ali ye ko alaa baraka, jaaraama, jërëjëf. Baadiŋolu, bii nak n na programoo ɲiŋ, bii niŋ Ala sonta n te mee la jaŋ, wo le ye a tinna ŋa kumakaŋolu miŋ samba naŋ, bii n lafita miŋ kacaa la, wo lemu ɲiŋ ti ko, a fele karte fayoo ye a ɲaatiliŋ naŋ miŋ mu area council karte fayolu ti. Wo le ye a tinna nte la miiroo to, n suulata council siifaa ɲaadii le la, wo lemu counciloo miŋ ye a loŋ ko is functional, wo lemu counciloo miŋ ye a loŋ ko a ka taama. Bari n maŋ suula council la, like area council, counciloo miŋ ye a loŋ ko a be siinoo la. Bari niŋ i naata a jiibee, Gambia dookuwo loŋ, n na area counciloolu muumee bee, aniŋ n na municipal counciloolu bee, n na miiroo to i be a kata kaŋ ne. Bari nte ko kiliŋ te ɲinnu kono miŋ be a kata kaŋ. Bari n katoo jiŋ ne daŋo dooyaata. Wo le ye a tinna n ko today we need a functional area council, we need a functional municipal council and a functional city council. So n bi naa jee le, n be a kono yele la domondiŋ, n se layinoo bula moolu bulu, moolu se kacaa ke, i si a je ko Gambiyankoolu loŋ, bari ŋa ɲiŋ area counciloolu miŋ bee fo, area council seyi le be Gambia, ŋa ɲiŋ area counciloolu miŋ bee fo, moolu le be ɲiŋ dulaalu to minnu ye a loŋ ko wolu lemu karte fayilaalu ti. Anduŋ ɲiŋ area counciloolu muumee bee, i fele i bee ye i ɲaatiliŋ karte fayoolu la. Walla wo kamma la, Gambiyankoolu ɲanta a loŋ na le miŋ ye i nafaa. Bari ndeysaan, i ko niŋ i buka a soto fereŋ, I ye domandiŋo miŋ soto, ite ka a miira i ye a bee le soto, a tara feŋ te i bulu wo sotoo la karoo la. So, wala niŋ i naata a jiibee n na area councilolu loŋ baŋ, kabiriŋ Brikama loŋ baŋ, fo KMC loŋ baŋ, fo Banjul City Council loŋ baŋ, fo Kerewan loŋ baŋ, fo Mansakonko loŋ baŋ, fo Kuntaur loŋ baŋ, fo Dawda, i la dookuwo i be a kaŋ ne, bari dookuwo ɲiŋ maŋ tara ɲaafaa daa to i ɲanta miŋ bee ke la. Bituŋ fo ŋa jee fahaamu le baŋ, council la dookuwo fo m maŋ a fahaamu. Bii n lafita ka domandiŋ ne fo wo to. Anduŋ n jikita ko moolu minnu ye a loŋ ko i ɲanta ka finti, kafoo miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka finti ka taa radio stationolu to, ka taa dinkiraalu to, bantabaalu to, a ka ke nuŋ ne kunuŋ, moolu ye fahaamuroo soto. Bii wo kafoo ɲiŋ relax le, ka a fo le NCCE, National Council for Civics Education, i maŋ tara a ke kaŋ. So, ɲiŋ ne ye a saabu, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ka radio programolu ke, journalistolu aniŋ presentalu, n na kenoo fele daamiŋ ye a loŋ ko a be kummaayaa la niŋ Gambiyankoolu ye kacaa, ŋa i sensitize, m maŋ miŋ loŋ ŋa a loŋ i bulu, ŋa domandiŋo miŋ fanaŋ loŋ ŋa a dii i la. Bari waati waati n ka wo le fo, n ko miŋ be keeriŋ, ŋa a loo ɲiŋ ne kamma ka ɲoo karandi. Bari m maŋ a loo ɲiŋ kamma ka ɲoo korindi. Bari ɲoo korindoo be daa wo daa, ɲaa koomataa le be wo to. Bari ɲoo karandoo be daa wo daa, ɲaatotaa le ka tara wo to. Bari baadiŋolu, janniŋ m be duŋ na n na programoo kono, n lafita waatindiŋ taa la foloo foloo, ka karamoolu tentu ka i jayi, miŋ ye a loŋ ko wo le keta Sirif Kundankoolu ti, sako Seexna Seex Samsidin na dimbaayaalu. Bari ɲiŋ lookuŋ tambilaa, i ye ziyaaree ke Samsidin Haydara ye, ka duwaa a ye. Ɲiŋ kamma la saŋ wo saŋ ne i ka ɲiŋ ziyaaree ke, anduŋ ɲinaŋ wo le taata kaaɲaŋ ziyaaree 33njaŋo ti, kabiriŋ Samsidin beleta, wo niŋ saayiŋ teema i ka ziyaaree miŋ ke. So, alhamdulillahi rabbil alamin, n taata jee, moolu siyaata, duwaalu keta, hakkiloolu bulata kuwolu la, Daaru Hayru saatee kono, m be moo bee kontoŋ na. Yoo, daliiloo miŋ ye a saabu bii nak, nte mee la miŋ be keeriŋ na, bayiri m be lafi la le janniŋ i be a fo la, m be miŋ be keeriŋ m be a kumfaa la, niŋ talaŋ 9 tambita miniti 30 maafaŋo la, wo waatoo le m be a kumfaa la. I si a je ko miŋ be bula la programoo ɲiŋ nooma, wo le be ke la sirifoolu la ziyaaree ti, tuma la miŋ na n taata jee ŋa a taa, m be lafi la le ka wo bondi janniŋ suwo be kuu la. I be a je la ko wo be baŋ na daa wo daa, bambaraŋolu fanaŋ si naa, i si i la programoo continuer, n ka a fo miŋ ye The Malian Show. Bari m be sirifoo tentu la, m be i jayi la. Niŋ m bota wo to fanaŋ, kunuŋ m bee ŋa a je jaŋ ne, kunuŋ ko dimaasi luŋo, ŋa wo bondi jaŋ ne miŋ ye a loŋ ko wo le keta Sheikh Alhaji Karamba Suwane la gamoo ti, a ye miŋ ke Jambanjeli. Gamoo diyaata, kumakaŋ kendoolu fota, moolu karanta jee, n jikita ko Gambiyankoolu Baaba Karamba ka miŋ fo, n ka a la kumoo moyi baake. Yoo, niŋ Ala sonta fanaŋ, Alhaji Karamba kibaaroolu ye a dantee ko a be bo la Jambanjeli saatee kono, niŋ Ala sonta aramisa luŋ, ɲiŋ aramisoo miŋ ka naa. Waatoo la a be bo la Jambanjeli saatee kono, ka taa Brusubi a dimmaayaa Lamin Suwane la koridaa kono. Daamiŋ ye a loŋ ko wo soomoo arijumoo a be jumoo salindi la jee. Juma sali koolaa a be tambi la Islamic Conference o ɲaato. Ɲiŋ kamma la ka lecture ke, ka karandiroo ke, ka kuwolu bondi moolu ye ɲoo to. Islamoo aniŋ n na contemporary world, wo le mu diinoo ti aniŋ taraɲaa. So wala moo be daa wo daa, niŋ a ye a tara i siŋo si i bo noo arijuma luŋo, ka taa Brusubi, Madina Suwane Kunda miŋ ye a loŋ ko a be Brusubi, ɲiŋ kamma la ka taa ka maabe wo juma saloo to, aniŋ ka taa ka i lamoyi Islamic Conference o la, kuma kummaa baalu le be fo la jee. Bituŋ baadiŋolu, wolu le mu kankuraari sutuŋolu ti ŋa minnu soto jaŋ. Saayiŋ nte feŋ wo feŋ ke la doroŋ, n niŋ ali ye duŋ n na programoo ɲiŋ kono. Foloo, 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 Area Council, Municipal Council, itolu doroŋ ne fatata. Bari niŋ i naata a jiibee, i bee ka dookuu kiliŋo le ke. Bari niŋ misaali fee bii, n danta jaŋ doroŋ ne, ŋa telefonoo yele. N ko moolu ye muŋ ne mu Area Council ti. A si ke n ye tereŋ ma kuu ti, moo jamaa le bi jee faŋ, i te a loŋ na muŋ ne mu Area Council ti. Anduŋ tumandoo bi jee, n si wo fanaŋ ke noo le, ŋa telefonoo yele, ŋa a fo moolu ye ko muŋ ne mu Area Council ti, muŋ ne mu i la dookuwo ti. Yoo, bari fo n si domandiŋ taa ŋa tenteŋ wo to janniŋ m be telefonoolu yele la. Bari niŋ i naata a jiibee Gambia, komi n ka miŋ fo doroŋ, hadamadiŋo, niŋ i ye kiliŋ dammaa le soto, walla i ye kiliŋ dammaa le je, walla i taata dulaa kiliŋ dammaa le to, ite buka fatanfansoo ke noo. Because i maŋ ɲiŋ doŋ jee, I ka miŋ fo comparison. I maŋ ɲiŋ doŋ jee, i ye ɲiŋ doŋ doroŋ ne je. So i ye ɲiŋ doŋ miŋ doroŋ doroŋ je, i te a niŋ ɲiŋ doŋ compare noo la. Kaatu i ɲaa maŋ wo je, walla i maŋ taa wo to, walla i nene maŋ wo soto. Ɲiŋ ne ye a saabu, niŋ i naata ŋa a juubee, i se moolu moyi i be wuuri la, ŋa a fo area council kaariɲoo be dookuwo la le. Ŋa buloolu kosi i ye, ŋa i samba santo. Ŋa a fo area council kaari, wolu maŋ tara dookuu la, ŋa wolu jindi. Bari muŋ ne mu area council la dookuwo ti? Foloo foloo n ɲanta wo loŋ na le. Area council mu mansakundaa riŋo le ti. Bayiri niŋ i naata a juubee, a be ko la ko the four arms of the government. Bayiri niŋ i ye mansakundaa baa faŋo juubee, wo le mu central government. Wo le mu presidentwo ti, aniŋ a la executive wolu. Wolu le mu central government. Ɲiŋ ne mu mansakundaa ti. Bari democracy ye a landi ɲaadii le, m be a taamandi la nuŋ ɲaadii le, a ye buloolu le fanaŋ londi, minnu ye a loŋ ko wolu le fanaŋ niŋ executive be dookuwo ke la. Dookuwolu te muluŋ na, waatoo doolu dookuwolu se muluŋ. Bari niŋ i naata a juubee, miŋ ye democracy taa ye a design, miŋ ye democracy taa ye a tenteŋ, a ye a londi. A ye a loŋ ne ko niŋ central government dammaa le be jee, president niŋ a la kafoo, m bota wo le kono. Bari niŋ i naata a juubee, Faransee si a fo ɲaadii le, la nuit des jours, wo le mu the night of the days. Bari waati tambita nuŋ, waatoo miŋ ye a loŋ ko duniyaa be diboo le kono. Niŋ i ko toolee duniyaa be diboo le kono, a te fee tiloo buka bo. Bari hani de, dibi siifaa miŋ mu, wo le mu ɲiŋ ti ko, bii moolu kuninta ɲaamiŋ, kunuŋ moolu maŋ kuniŋ noo wo ɲaama. Bii niŋ i naata a juubee bii, ka taa Banjul, a keta waati jelu le la, niŋ a ye a tara trafikoo maŋ seeree baake, i be bori la doroŋ, a te tambi la hani montaroo waati 1 ne, i se futa Banjul. Moo ka bo jaŋ ne, montaroo waati 6, a ye bo Gambia jaŋ, waati 6 jaŋo a ye futa Angleterre. Jaŋ niŋ Angleterre, kilomètre mayili jelu loŋ? So walla duniyaa evolve ta le, duniyaa ne lumière naata le, moolu ye fahaamuroo ke. Niŋ i naata i ye juubeeroo ke koteŋ, i be a je la ko kunuŋ, jumaalu le mu sotolaa ti ka a tara i maarii meeta dookuwo la. I buka dindiŋo je doroŋ, a ye saŋara wuri doroŋ, siiɲaa kiliŋ a ye ke koditiyo ti. Bari bii dindiŋolu bi jee le, dindiŋolu minnu ye a loŋ ko i be suusuwo le, i mu koditiyo le ti. Kaatu i faalu ye a tu i ye le. Dindiŋolu bi jee le, dindiŋolu minnu ye a loŋ ko hani sanji 40 i maŋ a soto, i keta ɲiŋ koditii baa ti, duniyaa bee be i too fo la. Walla duniyaa la taa loŋ wo ti. Because miŋ fanaŋ ye democracy dadaa, niŋ a ye a tara a danta central government dammaa la, then m be muruŋ na le mansayaalu to minnu tambita. Bari mansaalu minnu tambita, tooɲaa loŋ de, i ka councillors of elders soto le aniŋ kuu koteŋolu. Bari democracy ye a define ɲaamiŋ ka a je ko semboo mu moolu taa le ti. Bari foloo to, i ka miŋ fo, kingdomolu minnu tambita, totalitarianism, minnu ye a loŋ ko i tambita. I ka a je ko mansayaa ka tara moo kiliŋ ne bulu. Ɲiŋ ne ye a saabu we have that notion. Ŋa ɲiŋ jikoo soto laata ɲiŋ na ko niŋ mansa siloo ye bo kunteemoo to, a be bo la kunteemoo le to. Jumaa le mu mansa ti? Waati a ka ke mansa kiliŋ ne ti, a ye ke mansa siŋo ti, n ka silaŋ ɲoo la, bari i ka wuli le, keloo le ka mansayaa sii doolu la wo waatoo. Bari ŋa kuwo tariyandi naŋ doroŋ, ŋa muruŋ to this age, ŋa a je le ko saayiŋ, lumière le malata, dulaa fanuta, moolu kuninta. Ɲiŋ ne ye a saabu fo tubaabu walla n si a fo miŋ ye democracy design, fo tubaabu loŋ, fo Indian loŋ, fo whatsoever. Bari ntolu fanaŋ ka a argue le sako n kookoolu i ko, niŋ i naata a jiibee democracy foloota Manding Empire le Kurukan Fuga. Yoo, bari niŋ i naata a jiibee, tuma la miŋ na a maŋ central government dammaa londi, a ye legislative londi, wo le mu député buŋo ti. Ɲiŋ kamma la, député buŋo si ke buŋ ti miŋ ye a loŋ ko, wolu le be ɲiŋ doŋ jiibee la presidentŋo niŋ a la moolu. Ɲiŋ kamma la, i ka naa lanna tamboo ke. Ɲiŋ kamma la, i ye dookuwolu ke, i si konti bo i la wo dookuwolu le be minnu ke kaŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu kodi wo kodi be finti la Gambia bii puru mansakundaa ye a spend, walla mansa ye a soto, National Assembly le ka a soŋ a la foloo, niŋ i ye a tara kuwolu taata i ɲaama. Bari niŋ i balanta National Assembly ye soŋ a la, walla National Assembly sonta miŋ na, itolu balanta wo la, wo mu luwaa tiiɲaa le ti, walla a ɲanta ke la ɲaamiŋ, moo wo le ke, walla i na balaŋo ka ke. So i ye National Assembly soto, i maŋ naa daŋ wo la, i ye kiitiilaalu soto, minnu ye a loŋ ko i mu judiciary ti. Judiciary ɲanta ke la muŋ ne ti, ate ɲanta tara la looriŋ a faŋo le, independent. I be a je la ko wolu le mu kiitii teelaa ti moolu teema. Wo ɲanta tara la a faŋo le bulu, i be a je la ko moo maŋ ɲaŋ na wolu ke la jee, bari m bee le ɲanta dendaŋ ŋa wolu ke jee. Ɲiŋ kamma la, i la bayoo fanaŋ si koleyaa, niŋ i ye a tara i maŋ luwaa tiɲaari jawu la. Bayiri niŋ moo ye i ke jee, niŋ wo moo miŋ ye ite ke jee, niŋ wo diŋo niŋ doo dunta ɲoo la, haa, hadamadiŋo mu hadamadiŋo dammaa ti de. Ite wo diŋo, hani a tara a maŋ boloo, niŋ i ye a tara i maŋ Ala jiibee, ite sonna ka boloo taa wo bulu ka a dii ɲiŋ doŋ na. Because i la joŋyaa miiroo to, niŋ ŋa wo ke doroŋ, ɲiŋ miŋ be jaŋ na, a be dookuwo taa la m bulu le. Anduŋ niŋ a ye n na dookuwo taa m bulu, tumandoo bi jee, n na baluuɲaa si koleyaa, dankeneyaa talaata n dammaalu kono. Ɲiŋ ne ye a saabu i ye judiciary londi. So, moo si a fo ɲiŋ bee mu central government. Bari niŋ i naata central government jiibee, i ɲanta maakoyirilaalu soto la le. Wo le ye a tinna i ye talaaroolu ke, i ko ŋa mansakundaariŋolu londi. Mansakundaariŋolu be tara la muntoo le, wolu le be tara la i la tundoolu to. Misaali fee, niŋ i ye West Coast jiibee, wo loŋ Kombo niŋ Fooɲi ti. I be a je la ko, niŋ wo mansakundaariŋolu be looriŋ, feŋolu minnu ye a loŋ ko i mankita Kombo niŋ Fooɲi, feŋolu minnu ye a loŋ ko i ɲanta dadaa la Kombo niŋ Fooɲi, wo mansakundaariŋolu si tara looriŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu fanaŋ, i ye semboo cika i ye a dii wo mansakundaariŋolu la. Tooɲaa loŋ, mansakundaa ka tax taa moolu bulu le, miŋ mu GRA ti. Wo fanaŋ, niŋ i ye a tara i be businessolu la, niŋ i ye a tara i ka i joo le i be dookuwo la, i ɲanta naamoo joo la ka taa mansayaa. Bari a te daŋ na ko wo naamoo dammaa joo ka taa mansayaa. What about moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ tara dookuwo la? Bayiri niŋ i ye Gambia jiibee, moo bee mu naamu joolaa ti. Wo le ye a tinna mansakundaariŋolu fanaŋ ye i sembentuyaa ɲiŋ kamma la, i si duŋ ɲiŋ marché kono, i ye naamoolu kaniŋ, n na buŋolu, n na kordaalu, itelu le fanaŋ ka wo naamoolu kaniŋ, aniŋ naama siifaa doolu. So, walla minnu ye a loŋ ko i ka wo taa, i ka feŋolu miŋ taa m bulu, ɲanta expect la le i be muŋ ne murundi la naŋ ntolu ye. So, ɲiŋ ne ye a saabu mansakundaariŋolu be looriŋ. So, niŋ wo mansakundaariŋolu be looriŋ, wo mansakundaariŋolu tundi wo tundi, wolu le mu i la mansakundaa ti, janniŋ i ka futa mansakundaa baa la. So, niŋ i naata i ye ɲiŋ mansakundaariŋolu jiibee, i ka a fo miŋ ye local councils. Ɲiŋ local councils jamaa jamaa, muŋ ne mu i la dookuwo ti? I la dookuwo mu muŋ ne ti? Wo loŋ misaali fee building regulations. Council kendoolu minnu ye a loŋ ko they are functional councils, wolu ka buŋolu regulate le. Moolu be i la build, i ka buŋolu miŋ loo, i la kordaalu, bayiri m bee ŋa a loŋ ne ko council niŋ physical plan ka dookuwo ke le. So i be a je la ko wo council, wo le ɲanta designoo ke la n na kordaalu be loo la ɲaadii le, siloolu be feŋ ke la ɲaadii le, ka n na siloolu dadaa. Siloolu minnu ye a loŋ ko wolu le mu n na duuriŋ siloolu ti. Bayiri siloo doolu bi jee, wolu mu national road le ti. Mansakundaa le ɲanta wolu dadaa la. Bari i ye local road soto le, aniŋ local path, minnu ye a loŋ ko mansakundaariŋolu i ka kodoo miŋ taa ntolu bulu, i buka kodoo bee dii central government na. Bari wo kodoo i ka wo muta le, anduŋ central government fanaŋ i ka kodoo miŋ dii central government na, central government fanaŋ ka muruŋ ne ka feŋ bondi wo kodoolu to, i ka a fo miŋ ye subvention, ka a cika ka a dii councilolu la, ɲiŋ local councilolu la, ɲiŋ kamma la i la taamandiri ɲaa si sooneyaa noo i bulu. I be a je la ko niŋ wo local councilolu ye i la taamandiri ɲaa ke, ɲiŋ ne ka bataa ɲiŋ talaa. Wo le ye a tinna Gambia maŋ ke islandoo ti, ɲanta le ka finti ka taa ka study tour ke, ka yaaka doolu la. Bari niŋ i naata i ye n na taamoolu bee jiibee, a ka ke muŋ ne ti? A ka ke kuŋ kiliŋ nafaa taamoo le ti. Wo kuŋ kiliŋ nafaa taamoo, muŋ na a tinna n ko kuŋ kiliŋ nafaa taamoo? Bayiri taamalaa jamaa ka taa taamoo la. I buka taa taamoo la ɲiŋ kamma la n ka taa londi ɲinoo la ka naa wo londoo fee naŋ Gambia. N ka taa ɲinindiroo la ka naa wo feŋo fee naŋ Gambia. Bari muŋ ne ka moolu sii, ɲiŋ ne ye a saabu waati waati, i ka a je taamoolu minnu ye a loŋ ko de, taamoolu miŋ be ko tukki ay ɲaaka fayida, ka taama taama kuntaŋolu, ɲiŋ kamma la ka taa ka padiyemoo soto. Bayiri i ko mansakundaa dookuulaa, niŋ i taata mansakundaa la dookuwo la, niŋ i be banta, suuta wo suuta i ka i joo le. Anduŋ wo suuta wo suuta i ka doolu joo miŋ na, wo le ka siyaa family doolu, family of seven, wolu ka miŋ domo lookuŋo muumee bee. Ite kundiŋo, niŋ i taata taamoo la, suuta wo suuta i ka i joo wo la. A ka a saabu n na civil servantolu minnu ye a loŋ ko i maŋ Ala tentu, n na civil servantolu minnu ye a loŋ ko i maŋ Ala muta, n na civil servantolu minnu ye a loŋ ko i maŋ sila duniyaa kontiboo le, bari i ɲinata ko laakira fanaŋ kontiboo le bi jee. Wolu ka sii i la computerlu kunto le, ka taamoolu ɲini, taama kuntaŋolu minnu ye a loŋ ko nafaa te ntolu ye jee. I si a je ko i ye mansa la kodoo taa, i ye ticketolu joo, i ye hoteloolu joo, i ye i laa hoteloolu to. Waatoo doolu i taata miŋ faŋo taama la, i buka futa wolu to, bayiri i la jooyoroolu be laariŋ ne. Anduŋ a maŋ naa daŋ wo la, m murunta le koteŋ, ŋa minisitaalu je, minisitaalu minnu ye a loŋ ko, minnu i ko wuloo bee ka buwoo domo le de. Bari i ye a muta miŋ daa to luŋo miŋ na, wo luŋ wo le la buu domoo ka fuu. Ŋa minisitaalu je jaŋ ne ŋa i muta suŋ kaɲoolu. Bayiri niŋ i ye suuɲaaroo ke, i mu suŋo le ti. Niŋ i dalita suuɲaaroo la, i ye suuɲaari kiliŋ ke, i mu suŋo le ti. Niŋ i ye suuɲaari fulanjaŋ ke, i mu suŋ kaɲoo le ti. Niŋ i ye suuɲaari sabanjaŋ je, i mu suŋ butu kesoo le ti. Suuɲaaroo maŋ ɲaŋ na repeating. So, ɲiŋ ne ye a saabu, n ka a je minisitaalu faŋ ka taa, i ka a fo i be taama la, bari i buka taama. Doolu ka taa i tara laariŋ Dakar jaŋ, i ko i taata China le, because of regulation ti jee, kontiboo ti jee, i ka kodoo cika ka a dii i la. Ŋa minisitaalu je le minnu ye a loŋ ko i ka bo jaŋ, i ka taa taamoo la. Niŋ i taata taamoo la, i ye i faŋolu joo. I la musoolu, i futuu musoolu, wolu be tubaabuduu kara doo la, wolu maŋ taa taamoo la, wolu maŋ tara dookuwo la mansakundaa ye. I ka wolu fanaŋ daa bulandi i la delegationoo kono, i ka wolu fanaŋ joo. Kulloolu ka waaɲaari waatoo miŋ na, i ka muru i ka a fo i ɲe mba wuleŋ kente resign, a ka ke noo Gambia dammaa le to. So, ɲinnu mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko n ɲanta le ka i kacaa, because ɲinnu le na bankoo murundi kooma. Anduŋ a ɲanta le ka kacaa. So, niŋ i ye councils jiibee la dookuwo mu miŋ ti, wo le mu building regulations aniŋ development. Bayiri council ɲanta development ke la le. Misaali fee, development o, wo le mu yiriwaa dookuwolu ka wo ke. Bari a maŋ daŋ wo la, council le fanaŋ ɲanta ka public health, moolu la jaata kendeyaa bundaalu, council ɲanta ka a buloo duŋ jee. Bayiri niŋ i naata a jiibee n ko n ka naamoolu miŋ joo, wo naamoolu ɲanta ka muruŋ naŋ kaŋ ne. Bari wo naamoolu be muruŋ na naŋ kaŋ ɲaadii le? A te ke la ntolu moo wo moo, i be kodoo le cika la i ka a dii n na. A te ke la ntolu moo wo moo, i be maanoolu le saŋ na ka a dundi i yaa. A te ke la ntolu moo wo moo, i buka domori feŋolu le dii la n na. Wolu te ke noo la. Bari n ka ɲiŋ tax miŋ joo, Paate ye a joo, Samba ye a joo, Pa Moodu ye a joo, Duudu ye a joo, Faatu ye a joo, Mbaa Jommaa ye a joo, Mbaa Jon Saba ye a joo. Ɲiŋ kodoolu miŋ bee lafaata ɲoo kaŋ. Ɲiŋ ka manankuŋo sii le de. Wo manankuŋolu ɲanta muŋ ne ke la ntolu ye? I ɲanta yiriwaa dulaalu le dookuu la ntolu ye, miŋ ye a loŋ ko n si sii noo n na sii dulaalu to, n faŋ ŋa a loŋ ko dookuwo le keta. Muŋ ne ye a saabu n ka hame ka taa tubaabuduu? I ye dookuwo le ke. I la kansuloolu be dookuwolu la. So, niŋ i naata a je a maŋ daŋ wo la, bari public health be wo kono le. Aniŋ n na local roads, ŋa wo fo jaŋ ne, aniŋ footpaths. N na local roads, wo le mu silandiŋolu la, n na ɲiŋ duuma siloolu minnu ye a loŋ ko i dunta saateelu kono ka finti. Niŋ i ko mansakundaa ye ɲiŋ siloolu bee daa, central government, i te a ke noo la. Hani i taata America, i taata Angleterre, i taata Switzerland, i taata daa wo daa bankoolu miŋ yiriwaata, ɲinnu mu council la dookuwolu le ti, a maŋ ke central government na dookuwo ti. Because ɲiŋ ne ye a saabu council ye semboo dii i la, ye authority dii i la, ɲiŋ kamma la i ka naamoo kaniŋ moolu bulu. Anduŋ niŋ i balanta ka i la naamoo joo, council ka i samba kiitiyo la le. Anduŋ diyaakuyaa i be wo naamoo joo la le. So, tuma la miŋ na i ka wo ke, itolu le ɲanta i ye n na ɲiŋ duuriŋ siloolu dadaa n ɲe. Bari niŋ i ko mansakundaa ye ko, Brikama la ɲiŋ sila baalu dadaa. Bari siloo miŋ fanaŋ bota Sumakundaa ka taa Mansarinsoo, n lafita le i ye wo dadaa. Siloo miŋ fanaŋ bota Mansarinsoo ka taa Sancaba, n lafita le i ye wo dadaa. Siloo miŋ fanaŋ bota Sancaba ka taa Dewuru, n lafita le i ye wo dadaa. Siloo miŋ fanaŋ bota Dewuru ka jii naŋ ka taa fo Dirimakoloo, n lafita le i ye wo fanaŋ dadaa. Niŋ walla mansakundaa be a la dadaaroo bee ke la jaŋ ne. So, niŋ ntolu Brikama ye a fo, Kerewan ye a fo, Busura ye a fo, Kasakundaa ye a fo, Dimbaaya ye a fo, i ye a miira mansakundaa walla a la kuwo bee be ke la muŋ ne ti, sila dadaa doroŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu ŋa local counciloolu soto, puru ɲiŋ kamma la itolu fanaŋ se wolu tekkeyaa noo le. Bari a maŋ naa daŋ wo la, niŋ i ye siloolu dadaa, wo siloolu kaŋ, n ɲanta le ŋa moolu la taama dulaa soto. Misaali fee, Brikama jaŋ, ali a jiibee, n bi naa la jee le. Motoolu la bori dulaa ɲanta soto la le. Bayisikiloolu la bori dulaa ɲanta soto la le. Bari moolu fanaŋ na taama dulaa ɲanta soto la le. Anduŋ i la dookuwo maŋ daŋ wo fanaŋ to, bari i la dookuwo mu ɲiŋ ne fanaŋ ti ka parksoolu aniŋ playing fields. Wo le mu ɲiŋ ti ko banta baalu minnu ye a loŋ ko fondinkeelu se beŋ noo jee, dindiŋolu se beŋ noo jee le, balaboo ɲootoolu niŋ tuluŋolu, baaneehoolu. Bari i ko all day work make Jack a dull boy. Nte a bee be n na dookuwo la, a tara m maŋ tuluŋ dulaa soto, m maŋ foɲondiŋ dulaa soto, m buka foɲo taa dulaa faŋo soto. Bari niŋ i naata ɲiŋ paakoolu jiibee, a maŋ ɲaŋ na ke la ko dindiŋolu dammaŋ m be miira la wolu la. Bari hani n na keebaariŋolu, n na musu keebaalu, ntolu fondinkeelu, m bee si taa noo wo paakoolu to le ka sii ka baaneehoolu soto, ka foɲo kendoolu dundi ɲiŋ kamma la, a bee taata naata, a bee ka kafu n na jaata kendeyaa kono. Bari a maŋ daŋ wo la, n na ɲiŋ area counciloolu, wolu le fanaŋ ɲanta mara la education karaŋo la fannaa doo la. Bayiri central government ka karambuŋolu loo aniŋ dinkiraa kotoŋolu to. Bari niŋ karambuŋolu loota n na dinkiraalu to, area counciloolu, public school, itelu le ɲanta ke la moolu ti minnu ye a loŋ ko i be wolu maintain na, ka a je ko ka i muta ɲiŋ kamma la, i kana dilapidate, i kana tiɲaa. Fo n na counciloolu ka wo ke le fo i buka a ke? Ntolu butu wo tuta atelu bulu jee, m be ɲininkaaroo ke la ɲaato. Bari librarylu ɲanta soto la le. Bari niŋ i naata a jiibee, bii Brikama jaŋ muumee bee, library jelu le be jaŋ? Niŋ i taata Kerewan, library te wo to ŋa a moyi. I taata dulaa jamaa to, library te jee. So anduŋ, area councilolu la dookuwo loŋ ka a je ko ka librarylu fanaŋ sabatindi. Ɲiŋ kamma la fondinkeelu niŋ moolu minnu ye a loŋ ko i be lafi la ka taa wo dulaalu to, ka kisikisiroolu ke jee, ka research ke jee, aniŋ ka kuu koteŋolu ke jee. Bari m bi naa jee fanaŋ. Yoo, a maŋ naŋ daŋ wo la fanaŋ, niŋ i naata i bota wo la local environment issues, area council le ɲanta wolu fanaŋ bee regulate la. Anduŋ jaŋ, we have a whole lot of local environment issues minnu ye a loŋ ko n ka i je. Moo doolu bi jee, i la fensoolu i ka i loo ɲaamiŋ, i si a je ko a ye jiiboori siloo kale, a ka doolu batandi. Area council ɲiŋ ne ye a saabu i ye development office soto, and they have a development officer, wo la dookuwo mu muŋ ne ti, a niŋ a la tiimoo, wo le mu ka findi ka a je ko i be development o ke la ɲaadii, anduŋ i ye environment committee fanaŋ soto le, miŋ ye a loŋ ko wo le be sii la ka a je ko ka n na alhawaa. Because niŋ i naata a jiibee n na dandaŋo, suñu dëkkuwaay, aniŋ n na alhawaa, suñu asamaanoo, a ɲanta ke la feŋ ne ti, feŋo miŋ ye a loŋ ko ɲanta le ka a topatoo. I la dandaŋo niŋ i maŋ a topatoo, a ka tiɲaaroo le ke. Ɲiŋ ne ye a saabu i maŋ a je, m be ɲiŋ miŋ bee fo kaŋ global warming miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ, aniŋ kuu koteŋolu minnu ye a loŋ ko n na dandaŋo la. I maŋ a je a maŋ mee murunta naŋ, i ko ŋa muruŋ ŋa naa fitaroo la. Area council ɲanta dookuwo miŋ ke la, i ko ŋa muruŋ ntolu ŋa naa wo ke, ntolu naa mu joolaa le. M bi naa la jee le. Bari a te daŋ na wo la fanaŋ, waste disposal, wo le mu ɲiŋ ti ko n na ɲaamoolu minnu ye a loŋ ko i be m bulu. Hadamadiŋo niŋ a be baluwo kono, hadamadiŋo faŋo baloo ka ɲaamoo le generate. Bari hadamadiŋo niŋ i siita tili 3, tili 4, i maŋ i kuu, i ye i faŋo baloo jiibee, sako niŋ i ŋonsiŋolu bota, i faŋ ŋaɲaa doroŋ, i ka a je i ŋonsiŋolu bee faata noo la. Wo le ye a tinna hadamadiŋo ka a faŋo baloo kuu ɲaamiŋ, a ɲanta a la environment o fanaŋ topatoo la wo le ɲaama. Hadamadiŋo la baluwo, waati wo waati a ka waste le generate. Hadamadiŋo niŋ a be baluu kaŋ daa wo daa, a be noo le fintindi la, a ka i munafaŋ minnu la, niŋ a ye i munafaŋ feŋo doolu la fo ka baŋ, a buka naa suula i la, wolu keta noo ti le fo ka baŋ, a te suula la i la, walla muŋ ne ɲanta ke la wolu la? Wolu ɲanta le ka mara, ka futa, ka fayi dulaalu to, dulaalu minnu ye a loŋ ko siniŋ soomoo, i te naa muruŋ na ka wo hadamadiŋo faŋo toora. I ka a fo le waste disposals, aniŋ many community service. Community service olu minnu ye a loŋ ko i boko fitaroolu n na siloolu kaŋ, aniŋ dinkiraa koteŋolu, niŋ dinkiraa koteŋolu to. Ŋa ɲiŋ miŋ bee fo, ɲiŋ mu council la dookuwolu le ti. Aniŋ niŋ i naata a jiibee, ntolu nak, naata council jelu le soto is very easy. Niŋ i naata a jiibee, n si a fo a bee kafuriŋo ɲoo la, council seyi le be m bulu. One city council wo le mu Banjul ti, one municipal council wo le mu KMC ti. I ye Brikama Area Council soto, i ye Basse Area Council soto, i ye Kuntaur Area Council soto. Bari i ye naa, i ye Janjanbureh Area Council soto, aniŋ i ye wolu loŋ wo naanoo, niŋ wolu lafaata ɲiŋ kaŋ, a keta wooro. So i be a je la ko, ɲinnu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i la dookuwo be kummaayaa la baake. Bii, bayiri radio be Brikama le, ŋa feŋ wo feŋ fo area council la Brikama, that applies to other councils. For example, ŋa miŋ ye a loŋ ko ŋa a bee fo teŋ, that apply to other council. For example, n ko, misaali fee niŋ n ko Brikama Area Council, wolu le responsible ta for building regulations. Bari in that building regulations, itolu le ka rate ke, rate ka joo itolu le yaa. Bari in certain area, physical planning, wolu le ka authorization o ke puru ɲiŋ kamma la ka structure lu loo. So bari building rates, wolu bee ka joo area council le, wo le mu n na naamoolu ti. Bari saayiŋ niŋ n naata ŋa a jiibee, ŋa taa, wo le ye a tinna n ko we need a functional area council. Muŋ ne mu functional area council ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, because niŋ i naata area counciloo jiibee, area counciloolu ka vary le. Waatoo doolu karteelu le ka fayi, i ye moolu elect naŋ, i ye i samba. Misaali fee, niŋ ŋa issue taa n na Brikama Area Council la, chairmanoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu the boss of the area council ti, i ka kartee le fayi a ye. Moolu le ka kartee fayi a ye, minnu ye a loŋ ko i be wo tundoo kaŋ, anduŋ contract le ka tara i teema, wo moolu denta, i ye majority, i ye kartee fayi ɲiŋ ye, puru a ye ke council la ɲaatonkoo ti, a ye tara jee. Yoo, niŋ i naata counciloolu jiibee, minnu fanaŋ ka bo tunduŋ tunduŋo to. Because niŋ i ye moo kiliŋ taa i ko wo le mu chairman ti, wo te ɲiŋ tundoolu bee la problemoo loŋ. Ɲiŋ ne ye a saabu i ka a je ko Saatee, niŋ n ko misaali fee, ward, niŋ i taata Saatee Baa kono, bayiri Brikama jaŋ, niŋ i naata i ye a jiibee, i ye a talaa le into wards. Bari Saateeriŋolu fanaŋ bi jee le, minnu ye a loŋ ko i ka i la counciloolu soto i la tundoolu to. So, wolu la dookuwo mu muŋ ne ti, puru ka chairman maakoyi. Bayiri chairman te ɲiŋ bee je la noo, bari itolu la tundoo to, minnu ye a loŋ ko wolu le mu suula kuwolu ti, i si naa noo le i la council assembly dulaa to, i si wo kuwolu bankee, i si a je ko council si i la manankuŋo jiibee ka a jiibee, fo tooɲaa tooɲaa, wo dookuwo, ɲinnu be a ke noo la le, fo i te a ke noo la. Fo kodoo miŋ be n bulu, a be ɲiŋ dookuwo bee ke noo la, fo a te a ke noo la. Bayiri niŋ i naata a jiibee ko building regulations, misaali fee Brikama Area Council, i ka building jumaa le regulate? Aniŋ niŋ i naata a jiibee, misaali fee, Brikama Area Council, m bee sonta ɲiŋ na ko, ate loŋ counciloo ti, counciloo miŋ ye a loŋ ko a warata jiŋ area counciloolu bee ti. Bari Brikama Area Council, n ko ŋa dati miŋ foloo foloo la, wo loŋ building regulations. I ye muŋ building siifaa le regulate? Itolu faŋo ye buildingoo miŋ loo i la dulaalu to, regulation maŋ ke wo to, bayiri ŋa a je le samaa kono, i ye bunjaŋo taa i ye a loo, samaa kono wo bunjaŋ ka boŋ ko tamee. A ka boŋ ko tamee. Anduŋ ɲiŋ mu council la dookuwo ti. Anduŋ ŋa a je le waatoo doolu, i ka moolu je, i ka i la buŋolu loo ɲaamiŋ, loo ɲaamiŋ ye a loŋ ko a ka siloo affect baake, baake, baake. Bari council maŋ bayiloo soto jaŋ, fo i ye a soto, fo i maŋ a soto, miŋ ye a loŋ ko a be wolu enforce la ka a je ko ka i regulate. Niŋ n bota wo to, n ko council le ɲanta fanaŋ developmentolu miŋ ye a loŋ ko i ka ke n na tundoolu to. Misaali fee, kabiriŋ time immemorial, ali a fo n ye muŋ development siifaa counciloolu ka miŋ ke. Bayiri Gambia maŋ ke bii ti. Gambia ye a la faŋo soto kabiriŋ 1965 up to date. Ntolu, i ye flower le fii n ye dulaalu to, n be wuuri la n ko council ye a kata le. I ye dinkoolu le sii n ye dulaalu to, n be wuuri la n ko council ye a kata le. I ye penturoo le ke n ye dulaalu to, n be wuuri la ko council ye a kata le. Walla ŋa a miira n na wuuroolu ɲanta n deyi la le foloo, ŋa m batu council be dookuwolu miŋ na throughout the Gambia, i ye wo dookuwolu foloo ke. Jelu kummaata baake le. Bari niŋ i naata i ye a jiibee, n ko development, for example, how many 5 years le tambita? Misaali fee n na Brikama jaŋ, ŋa a fo jaŋ ne, niŋ i naata a jiibee parksoolu aniŋ dindiŋolu la tulundulaa, council le ɲanta mara la wo la. Because moolu minnu ye a loŋ ko i ka naamoo joo, moolu minnu ye a loŋ ko i ka juutii joo to that council, a faridamaa le be i kuŋo to. Niŋ i maŋ a joo waatoo miŋ na, i ka i tinkitanka le i ye i samba kiitiyo la. Wo moolu la dindiŋolu, wolu le ɲanta taa la wo tuluŋ na, wo tulundulaalu to, ɲiŋ ne ye a saabu moolu ka wo jooroo je. I ka a fo miŋ ye council tax. Wolu ka joo jaŋ ne. Bari niŋ i naata a jiibee, for example, ntolu la Brikama jaŋ, aniŋ fo kabiriŋ West Coast muumee bee, tulundulaa le dindiŋolu bulu. Fiiloo le dindiŋolu bulu. Council ye wolu doolu je le ko ɲinnu maŋ ke n na dookuwo ti. I ye i faŋolu ɲinandi a la. Bari ɲiŋ ɲanta ke la plan ne ti, a ɲanta ke la long term plan ne ti. Bari council ka muŋ ne ke, dulaa bee be waafi la, bari i te a je la, i ye dulaa taa miŋ ye a loŋ ko itolu faŋ. Bari niŋ i naata a jiibee, government na reserve landoolu miŋ bi jaŋ, council le ɲanta wolu bee oversee la. Government faŋo niŋ i naata puru ka feŋ loo government na reserve land to, i ɲanta le ka council consult so that i niŋ council ye deŋ, i ye a jiibee i be wo dulaa ke la ɲaadii le. But niŋ i naata a jiibee reserve landoolu miŋ bee bi jaŋ, i fele i be i bee dii kaŋ i teeroolu la, i fele i be i bee waafi kaŋ. Hani marché kono, i fele i be dulaalu waafi kaŋ jee. Saayiŋ ntolu la council, muŋ ne mu i la dookuwo ti? Muŋ ne ɲanta ke la i la dookuwo ti? Because niŋ i naata i ye a jiibee, development te keeriŋ. Council, a keta ɲiŋ maloo baa ti. Brikama Area Council taata député buŋo to. I ye i ɲininkaa, alitolu ye miŋ development ne ke, i ye siloolu fo n ye, siloolu minnu ye a loŋ ko i maŋ develop. Bari Brikama be daamiŋ bii, a tambita konkiriki siloo la le. Brikama be ɲaamiŋ bii, a tambita koota dinkayaa la le. I ka siloolu dadaa, i buka gutters ke jee. Anduŋ niŋ i ye a fo i ko wo Brikama Area Council, wo le mu the biggest council ti in this country. Niŋ KMC ka kodi baa soto, wolu ka fulaawalu ke siloolu kaŋ. I ka kodi baa soto ka dulaalu muu, BCC the same. Muŋ na i na Brikama Area Council taa ke noo la? But Brikama Area Council is full of ghost workers. Wo le ye a tinna Yankuba Dabo la kuu kiliŋ bi jee, wo diyaata n ye. A ko niŋ a naata, niŋ Ala ye a ke ate naata, niŋ i be council la dookuwo la, i be faliŋ na le, walla i ye i faliŋ. Anduŋ ɲiŋ ne ɲanta ke la. Kabiriŋ mansakundaa baa to, fo mansakundaariŋo. I ye a loŋ, moolu ye ɲiŋ area council muta i faasuwo le ti. Ghost workers wolu te baŋ na jee, doolu bi jee ka tara seeriŋ ne, i buka dookuwo ke. Niŋ karoo faata i ye i joo. Doolu bi jee, kabiriŋ Mama Sankote be ɲiŋ Brikama Area Council ye, ɲiŋ Brikama Area Council, ɲiŋ marsee kono kodoo i ka miŋ taa julatiyolu bulu, juutii to. I ye kodoo, i ye taa, dalasi dalasolu, talaa talaalu, dalasi 5, dalasi 5, dalasi 10, dalasi 10ŋolu. Fo i ye i la dimbaalu bee, i ye i la dimbaalu kata kiliŋo bee samba Tubaabuduu niŋ musoolu la wo taroo la. Hani bii, i la dimbaalu miŋ be Tubaabuduu, itolu ɲanta ka kodoo taa wo bulu ka a seyindi ɲiŋ musoolu la in a form of something. Bari hani bii niŋ i wulita, fo i taa marsee to, ka taa depensoo ɲini wo musoolu bulu silaŋ ɲaa la. I ye taa musoo doolu yaa, i ye jaatoo taa wo to. I ye taa musoo doolu yaa, i ye patansee taa wo to. I ye taa musoo doolu yaa, i ye kaanoo taa wo to. I ye taa musoo doolu yaa, i ye ɲeesimboo taa wo to. I ye taa musoo doolu yaa, i ye laajoo taa wo to. Fo janniŋ itolu la depensoo be sii la. Muŋ na ɲiŋ si hadamadiŋo wati? Ite ko ite be baluu la moolu le la fo i ye faa dak. Ite be baluu la moolu dammaa le, ite ka muŋ ne ke? So ɲanta le ŋa hakiloo doo. Wo le ye a tinna niŋ m be tombondiroo la, ali ŋa m miira m be jumaa le tomboŋ na. I ye ɲiŋ council je, a maŋ ke lansaari place ti. Ɲiŋ maŋ ke Brikama taa ti. Alitolu Birikamankoolu minnu ye a loŋ ko ali ka a fo ko n suurata lansaariyolu la. Niŋ ali lafita lansaariyo la, ali alkaaliyaa batu. Niŋ ali lafita lansaariyo la, ali seefuyaa batu. Niŋ ali lafita lansaariyo la, ali suutiyaa batu. Bari West Coast maŋ ke lansaari kuu ti. West Coast suulata jumaa la? LWW. I ye a londoo soto, i ye a wakiiloo soto, i wasata wo londoo niŋ wakiiloo kaŋ. West Coast suulata ɲiŋ ne la. Bari a maŋ ke lansaari palaasi ti de, kaari ɲolu le lansaariyo ti. Kansulu Bojaŋ ɲolu le ɲanta tara la jee. Kansulu Siise ɲolu le ɲanta tara la jee. Kansulu Jaabaŋ ɲolu le ɲanta tara la jee. Kansulu mu West Coast le taa ti. Anduŋ a ɲanta le ka develop, m be moolu le ke la jee, moolu minnu ye a loŋ ko i si wo development o ke ɲe noo. Misaali fee, n na Brikama jaŋ niŋ i naata, i ko council is responsible puru ka n na local roads olu dadaa. Ali a fo n ye Brikama muumee bee, West Coast muumee bee, council ye local road jumaa le dadaa in this past 5 years or 5 years before these 5 years? Council ye mu local road siifaa jumaa le dadaa Brikama kono jaŋ, Fooɲi kono, Sintu ka taa dinkiraalu to, a te jee. Walla kodoo miŋ bee ka soto, council suulata miŋ na, wo le mu miŋ ye a loŋ ko m be kisi-kisi la. Anduŋ n lafita council jumaa la, miŋ ye a loŋ ko every quarter i be i la report o fintindi la le, ŋa ɲiŋ ne collect, ŋa ɲiŋ ne ke. Bari council faŋo niŋ moo buka kacaa. Even Yaya Jammeh, councils under Yaya Jammeh, wolu le fisiyaata ɲiŋ new council ti. Kaatu council under Yaya Jammeh, leejee leejee i ka finti le ka taa rajoolu to ka i la dookuwolu fo, ka kuwolu fo. Bari ɲinnu nene buka wo ke. Ka taa rajoolu to, ka i la katakuwolu fo, i ye jelu le soto taxoo to, i ye jelu le spend, i ye dookuwo ke muntoo maafaŋ ne, i ye dookuwolu ɲanta ke la muntoo maafaŋ ne, muŋ ne mu i la planoo ti, muŋ ne mu i la development agenda ti. Ɲiŋ kansuloo be deyiriŋ mumunee maalu, n fanaŋ be deyiriŋ m be jiibee kaŋ a kaŋ. Niŋ i naata i ye a jiibee ko local roads. Local roads foloo, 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 Brikama la ɲaabilaa kaana. Bari moolu fanaŋ bi jee le minnu ye a loŋ ko, niŋ i ko Brikama doroŋ i ka a fo i ye haa, bari Brikama dammaa maŋ ke West Coast. Wolu ŋa a miira i ka i hakkiloolu tu kooma le. Ŋa a loŋ ne ko Brikama dammaa maŋ ke West Coast. But Brikama is the capital of West Coast. I taata daa wo daa duniyaa kono, kansuloo be daamiŋ, daamiŋ mu capital ti, jee ɲanta le ka dadaa. Gambia maŋ ke Banjul dammaa ti. Bari ŋa how many billion ne dundi Banjul puru ka jee dadaa? Miŋ ye a loŋ ko ntolu be la kodoo la wo ti. Ɲanta le ŋa Banjul dadaa, because simply Banjul wo le mu n na capitaloo ti. Yoo, niŋ i naata wo jiibee ko, i ko council le fanaŋ ɲanta ka, niŋ i ye siloolu dadaa fo ka baŋ, I ɲanta ka footpatholu dadaa, wo le moolu ɲanta taama la siloo kaŋ. I ye a loŋ niŋ i ye siloo dadaa fo ka baŋ, siloo jamaa jamaa, alhakkoo bondi. Siloo jamaa jamaa, i ka a dadaa jumaa le? Puru mototiyolu, motoolu si bori noo siloo kaŋ. Bari niŋ i ye siloo dadaa puru motoolu ye bori noo siloo kaŋ, i ɲanta moolu la taama dulaa dadaa la le. Bari i ye siloo dadaa, i ye a concrete le, siloo be deteriŋ. Moto fula buka lafi beŋ na noo jee. So ɲiŋ ne ye a saabu niŋ i naata bii Brikama, motoolu maŋ sila soto, moolu maŋ sila soto, sareetoolu maŋ sila soto, mbaamoolu maŋ sila soto, feŋo bee be wo sila kiliŋo le kaŋ. A jaakaloo warata. Niŋ i bota Brikama i bi taa, Serekunda the same, Banjul the same. N ka muŋ ne ke, ɲiŋ kansuloolu i ka muŋ ne ke? Wo le ye a saabu niŋ i ye nte ɲininkaa nte, ɲiŋ kansulu doolu miŋ bi jee, m be i bee bondi la le, kiliŋ te tara la jee. M maŋ dulaa jiibee wo la. M be i bee le bondi la ŋa moo kutoolu ke jee. Faŋ ketuŋ ketuŋo maŋ ke saayaa booloo ti. Niŋ i ye a je waati wo waati m be wuuri la, because we don't have an alternative. M maŋ doo soto, m be miŋ niŋ ɲiŋ doo compare la. Sanji 5 le tambita. Ɲiŋ sanji 5 miŋ tambita, muŋ ne keta? Muŋ ne keta? N si a fo fo ŋa a fo ti ka fo. Niŋ i naata Brikama jaŋ, ŋa Sirifo Sonko fo. Bari taa dinkiraa doolu to. Bii n naata niŋ siloo doo la Bundung. La ilaha illallah. N taata Banjul. La ilaha illallah. Ɲiŋ bee a munta media loŋ doroŋ. Bari dookuu te jee miŋ keta. Gambia maŋ tara dookuwo la. Barrow te dookuwo la. Municipalitylu maŋ tara dookuwo la. Dookuulaalu maŋ tara dookuwo la. Anduŋ dookuwo le ɲanta ke la. Fo ŋa soŋ ŋa a loŋ, ŋa soŋ ŋa wakili, n na loŋo niŋ n na wakiloo kaŋ, ŋa wasa. Wo le ye a saabu n ɲanta korosiroo ke la le de. I ye ite miŋ taa dookuwo la kansulu, kansulu maŋ sila dadaa noo. Kansulu maŋ ɲaama koo noo. Kansulu maŋ football dulaa develop noo. Kansulu maŋ dindiŋolu la tuluŋ dulaa soto noo. Kansulu buka buŋolu regulate noo. Kansulu maŋ park soto noo. Kansulu maŋ library soto noo. Kansulu maŋ environmental issues i maŋ i address. Kansulu buka n na ɲaamoo koo noo. No community service. Wo kansulu diŋolu miŋ be dookuwo la kansulu, i ka Prado borondi. Morally, that is wrong. Kansulu diŋolu miŋ be dookuwo la kansulu, i ka ɲiŋ bumbaalu loo miŋ ye a loŋ ko miliyoŋ 2 buŋo loŋ. Ntolu mu moo siifaa ɲaadii le ti, ntolu mu moo siifaa ɲaadii le ti? Anduŋ jamaa jamaa ɲinnu fo chairmanolu loŋ baŋ, fo mayor loŋ baŋ, fo whatsoever, niŋ i ye taa ne fuwaarimaalu le ka naa naŋ, feŋ te i bulu. Feŋ te i bulu. I ye naa je siiɲaa kiliŋ doroŋ, foloo foloo i ka miŋ je, niŋ musu kiliŋ ne be i bulu i ye fulaŋo ɲini, niŋ fula le be i bulu i ye sabanjaŋo ɲini. Wo le ka ke i la number one priority ti. Number two, i si a je ko i ye ɲiŋ musoolu miŋ bee ɲini nuŋ, niŋ kunuŋ wolu bee be ɲoo kaŋ ne, bii i ye i bee janjandi, kiliŋ wo kiliŋ i ye apartmentoo taa bee ye, a tara itolu faŋo be bulloo le, i ka wo loo niŋ kodi jumaa le la? Gambia fo ŋa muruŋ koteŋ, ŋa jiibee, ŋa karte fayi ɲaadii le, because karte fayolu have consequences. Karte fayolu, nimisoo bi jee le, bari karte fayo fanaŋ, ɲaafitoo bi jee le. Ali ŋa jiibee m be jumaa le taa la, niŋ kaari le diyaata, niŋ kaari le denta, niŋ kaari le be kuu kiliŋ, niŋ kaari le ka a ke noo, niŋ kaari naata, wo le si nte la moo taa noo dookuwo la, ali ŋa n foɲaariŋ ka naa wo jiibee. Let us look at the collective measures. Niŋ kaari naata, a be muŋ ne ke la tundoo ye? A ye muŋ ne ke nuŋ tundoo ye? A be muŋ ne ke la tundoo ye niŋ a naata? Ɲiŋ ne ɲanta ke la n na diyaamu, n na lookankuŋolu ti, m be karteelu fayi la miŋ ye. Bari niŋ i naata i ye a jiibee misaali fee, i ko area councilolu. Waati le sotota nuŋ Jawara la waatoo la, ŋa a je le ka scholarship studentolu. Ŋa a je le area councilolu, public health dulaa doolu bi jee, area council le ka mara wolu la. Bari biriŋ Yaya Jammeh naata, a ye area councilolu turn into a political place. Barrow naata, he maintained that. Wolu mu kuulu le ti minnu ye a loŋ ko nte la miiroo to, n ɲanta le ŋa miira kendeke. Because ɲinnu loŋ council ti minnu ye a loŋ ko, n ko itelu le ɲanta n na duuma siloo dadaa la. Misaali fee, Brikama Area Council, saa wo saa i ka jelu le collect naamoo to? I ka jelu le collect naamoo to? I ye ɲiŋ dookuulaa bee taa, i be kodoolu collect la ɲoo bulu. Ite sila kendoo miŋ faŋ mu sila kendoo, sila kendoo ti i maŋ a dadaa. Polisoo be siyaariŋ Brikama Area Council ko muŋ ne ɲiŋ ti, muŋ ne wo polisoo la dookuwo ti, ka musoo la paɲeelu cika ka a fayi, ka moolu la sitoolu cika ka i fayi tarakiti, miŋ ka tarakiti ɲaama fayiraŋ kono. Wo lemu polisoo la, area council polisoo la dookuwo ti. Ite ye a miira i be ɲiŋ kuriyaa miŋ bee la, ite ye a miira i bi taa duwaa ɲinoo la, wo duwaa le be ite faasaa la, puru ɲiŋ kamma la moolu kana i la kuriyaa la. N ko, kuruŋo la duwaa buka jaabi. Ali ɲanta ɲiŋ loŋ na le. Ɲiŋ ne ye a saabu ali ka ɲiŋ kodoo miŋ bee suuɲaa, ali a suuɲaa, ali ye a dii mooroolu la, dara, ali la duwaalu te jaabi la. Waatoo be sii la n be ali bondi la jee, alitolu faŋo be jaakali la le ŋa ali bondi jee ɲaadii. Because ali faŋo la hakoo, wo le ka muruŋ naŋ alitolu kaŋ. Ali ŋa wakili ŋa dookuwo ke. Ali n kana dookuwo ke ɲiŋ kamma n faŋolu ye. Ali n kana dookuwo ke ɲiŋ kamma n na toodiyaa la. Ali n kana dookuwo ke ɲiŋ kamma la danko ye a fo kaari le ye a ke. Bari ali ŋa dookuwolu ke, dookuwolu minnu ye a loŋ ko ntolu bi jaŋ wo, ntolu te jaŋ wo, a dookuwo ke si ke feŋ ti minnu ye a loŋ ko i be moolu nafaa la. Bari niŋ i ye dookuwo ke, dookuwo miŋ ye a loŋ ko a maŋ moolu nafaa, nafaa te a la. Misaali fee Brikama Area Council, bari n bi jaŋ ne, n ka example wo taa jaŋ ne la. Biriŋ i naata, i la development o muumee bee ɲiŋ sanji luuloo kono, Brikama kono development ɲaadii loŋ? N lafita le niŋ ŋa line o yele, niŋ miŋ be council, i ye n call i ye a fo n ye ntolu ŋa ɲiŋ ne ke jaŋ, ite ye miŋ fo, bari ŋa doo laa wo kaŋ. Nte de ŋa sila saba dammaa le je Brikama Area Council ye miŋ ke. Hani bii n na public taps, Jawara la waatoo la, jiyo, council le ka a joo. Council, wo le ka jiyo joo. Public tap. Anduŋ, niŋ i naata a jiibee, hani n na dulaalu to, minnu ye a loŋ ko i ye siloolu dadaa. Ŋa a miira, ŋa area council je le ye musoolu taa jaŋ dookuwo la. Kabiriŋ KMC, fo Banjul, fo Naki, fo fatoo to, i ye musoolu le taa dookuwo la, ko wolu le buka fitaroo ke la, ka dulaalu fita. I ye i miira Brikama be warariŋ ɲaamiŋ. Kootuu be jaŋ na, dulaa doolu be jaŋ na. Council ye musu wooro taa, walla council ye musu woorowula taa, i ko wolu le be Brikama fita la. Wolu ka muŋ ne ke? I ye taa loo police station o ɲaatiliŋo la danko moolu ye i je. So, miŋ ye a loŋ ko a ka wolu taa, bayiri contract o loŋ. Miŋ ka wolu taa dookuwo la, wo kelaa la ka siinoo, kodoo ka joroŋ a la account o kono. No wonder fo ŋa ɲoo kisikisi de. Wallahi billahi, mansa dammaa maŋ corrupt ɲiŋ bankoo kaŋ, bari moo jamaa le corrupta, anduŋ ntolu bee le ɲanta ŋa n na corruption o taa ŋa a jiibee, n be a daŋ na noo ɲaadii le, ŋa daŋ kuu to, ŋa n na haboolu kaaɲandi. Bari ite tara la noo dulaa to i be a fo la corruption, corruption, corruption. Ite faŋo be corruptriŋ. Ali ŋa hakkiloolu tu wo to. Ŋa a loŋ ne de miŋ be keriŋ de. Moolu bi jaŋ ne i be wuuri la. Bari yaara faŋ, kansuloolu sotota le minnu ye kontrakoolu dii i la. I ka taa musoolu taa, musoolu minnu ye a loŋ ko, i faŋolu ye a loŋ ko ɲiŋ te fitaroo ke noo la. I ye tara siiriŋ i la buŋolu kono, kari wo kari miliyoŋolu ka joro i la accountoo kono, i ka faliŋo cika i ka a dii wo musoolu la. Wo musoolu niŋ i naata somondaa, janniŋ tiloo faŋo be kandi la, i ye dulaa kiliŋ maa wara, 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 i ye seyi i ye taa i la haajoolu la. I maŋ a je, no wonder, Gambia Alaaji be, wo le na ŋa ɲininkaaroo ke ntolu. N ka taa ɲaato le baŋ fo n ka taa kooma le? Borilaalu jonkota i wulita puru ka boroo ke. On your marks, get ready, go. Moo bee ye a kuŋo tiliŋ tili bo, Gambia tuluntanta a kuŋo tiliŋ tili jii. Aniŋ jumaa le be competitionoo la jee? A faŋo. I ye a loŋ, niŋ i niŋ moo be competitionoo la, i ka a try le, ite excel, ɲiŋ kamma la i se wo competitionoo win. But niŋ i dammaa be competitionoo la, i buka effort ke jee, because there is no winner, no loser. You end up being a loser and there is no winner. So ɲiŋ ne keta Gambia la kuwo to. Ntolu, wallahi billahi, n ka taa ɲaato le baŋ fo n ka taa kooma le? Wo le ye a tinna duwaalu minnu ye a loŋ ko i ka ɲiniŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, Ala ye n na wo duwaalu jaabi le de domandiŋ de. Bayiri feŋolu minnu ye a loŋ ko i ka bankoolu jani, wolu buka maŋ janjani noo. Wo buka janjani noo. Bari Alaaji be ntolu, n ka taa ɲaato le baŋ fo n ka taa kooma le? Kansul la dookuwo le ɲiŋ ti, miŋ be ntolu kaŋ, wo le mu ka n na naamoolu joo a waatoo la. Kansul si a fo moo bee buka soŋ i la naamoo joo la, wo maŋ ke moolu la fault ti, wo mu kansul la fault le ti, wo mu mere excuse le ti, blanket excuse, danko doroŋ ka i faŋ bo i daa la. Moolu buka soŋ naamoo joo la. I taata wo le fo peresidaŋo, fo peresidaŋo faŋ ko moolu buka naamoo joo. Moolu ka naamoo joo ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Niŋ miŋ maŋ naamoo joo, wo mu kansul la fault le ti. Because council, first of all, i ɲanta miŋ ke la, i ɲanta rate, i ɲanta maapoo le soto la. Koridaa wo koridaa, Buŋ wo buŋ be ɲiŋ i la kansulu kono, ite ɲanta a loŋ na le wo buŋo, a be muntoo le, a ka naamoo jelu le joo, waati jumaa le a la naamu joo waatoo ti. Bari niŋ kansulu ye moolu taa, i be siiriŋ kansulu hataayaamiŋo la, i be siiriŋ kansulu politikoo la, i be siiriŋ kansulu tiisaati duŋo la, i dammaa le buka haaɲi ɲoo la. Niŋ i ye Barrow la tiisaatoo duŋ, i dammaa le maŋ haaɲi ɲoo la. Wolu be finti la noo ɲaadii le ka i la dookuwolu ke, ka a je ko koridaa jelu le be Manduwaari miŋ ɲanta naamoo joo la? Fo i ye a joo de, fo i maŋ a joo? Niŋ i ye a joo, jelu le ye a joo, jelu le maŋ a joo? Koridaa jelu le be Peɲem, koridaa jelu le be Busura, koridaa jelu le be Madina, koridaa jelu le be Jiboro, koridaa jelu le be Basori, koridaa jelu le be Kembujei, koridaa jelu le be Bafuloo to? Wolu ɲanta wo bee loŋ na le. Ɲiŋ ne ye a saabu kansulu ɲanta data soto la le. Bari niŋ kansulu faŋ ka muruŋ naŋ, i ka a fo moolu ye ko, moolu buka soŋ naamu joo la. Anduŋ wo naamu joo ite ye semboo soto le. Moo wo moo maŋ a la naamoo joo, i ye a maarii samba kiitiyo la diyaa kuyaa ye naamoo joo. Bari kansulu ɲanta miŋ fo la, moolu ka i la naamoo joo le. Bari ntolu kansulu buka soŋ ka i la naamoo murundi i kaŋ, n ka i la naamoo kunaamu le, ŋa a bee keɲ. N ko, moolu be ɲiŋ kansulu miŋ ye a loŋ ko, kari fula wo kari fula i ka buŋo le loo niŋ a pareeta i ye a dii i baadiŋo la. Go to this Jalambaŋ. I ye kansulu moolu minnu ye a loŋ ko i be dookuwo la kansulu, ali i la buŋolu jiibee minnu be Jalambaŋ. N ye ɲiŋ fo i ko a daa le siyaata, haa, ye n guroji le. Moo bee la feŋo ye miŋ suuɲaa, sunkaɲoo, muŋ na i naŋ baalu guroji la? N si ali guroji, because n bee la feŋo ŋa wo le taa. N ko, joŋ ɲiimaa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. N faamaa ye ɲiŋ fo n ye. A ko doo naata a ko a ye ko, ite Ala la kiilaa, n be muŋ ne ke la puru Ala ye n kanu? A ko a ye ko i be miŋ ke la puru Ala ye i kanu. A ko a ye ko Ala ke kiliŋ ti. Mansa doo maŋ soto niŋ a maŋ ke Ala ti. Anduŋ i ye laa ɲiŋ na ko, nte Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nte le mu a la kiilaa ti. A ko yoo. Wo soomaa murunta naŋ, a ko a ye ko Ala la kiilaa, a ko a ye naam. A ko a ye n be muŋ ne ke la, moolu ye n kanu? A ko a ye fata i la feŋo la. Niŋ i lafita moolu ye i kanu, fata i la feŋo la, i ka tooɲaa fo. Moolu be i kanu la le. So ntolu niŋ kansulu be wo le ɲaama. Kansulu ɲanta fata la, niŋ ali fatata n na feŋolu la. Wallahi, niŋ ali be dookuwo ke la, ali ka feŋolu miŋ taa, ali ka miliyoŋ buŋolu loo, wo ɲanta ke la sila kiliŋ na dadaaraŋo. Ali ka wo miliyoŋ buŋolu miŋ loo, wo ɲanta ke la biŋ sandaŋolu le ti, ka a dii moolu la i ka i la ɲaamoolu ke jee. Ali ka wo miliyoŋ buŋolu miŋ loo, ali ɲanta moto kendoolu saŋ na le, minnu ye a loŋ ko i ka na ɲaamoo. Bari ali kansulu faŋo jiibee, ali la ɲaama kooraŋ tarakitoolu jiibee. Niŋ i ye kansulu faŋo la ɲaama kooraŋ tarakitoolu jiibee, aniŋ kansulu ɲaama koolaalu, billahi i ka a loŋ ne ko Gambia ɲiŋ de ɲoo dellu si gannaaw. Kansulu la ɲaama koolaalu jiibee. I ye naa i la ɲaama kooraŋ motoolu jiibee. Tarakitoo hani i takita a la, tetanoosoo si i muta. Hani a ye i wirisi, tetanoosoo si i muta. I la peloolu niŋ i ye wo je i ka a munta ko, niŋ i ye wo je faŋ kuru feteŋ faŋ ka lafi la i muta, niŋ i la peloolu je aniŋ i la koorilaŋolu. Kansulu ka muŋ ne ke? Wo le ye a tinna West Coast, fo ŋa ɲaa le yele. Anduŋ a maŋ ke West Coast dammaa ti. Daa wo daa, dookuwolu miŋ be keriŋ, i maŋ sii, i maŋ ke dookuu ti miŋ ye a loŋ ko ntolu ŋa a je ko a ɲanta wasa la le. Wo kunuŋ kuwolu le be keriŋ. Kansulu ye wuli, a ye salandiŋ kiliŋ loo, duniyaa bee ye beŋ jee, tantaŋolu ye kosi fo tiloo ye boyi. N ko kansulu le taata ɲiŋ inaugurate. Ŋa wuuru, ŋa wuuru, ŋa wuuru, wo soomoo n te a loŋ na m be ke la ɲaamiŋ. N na siloolu kaŋ jiibee. Kansulu la marseelu kono jiibee. Marsee bee niŋ tumboo, marsee bee niŋ jiyo. I ye n na bitikoolu muta, i ye a bee taa ka a dii moolu la i fansunkuŋ kiliŋ nafaalu, i ka miŋ soto bitikoo to, itolu le ye a loŋ i niŋ Ala teema. Wo le ye a tinna we need a vibrant, we need a functional council, miŋ ye a loŋ ko a si moolu nafaa, moolu si kontaani ka i la naamoolu joo, bari niŋ ŋa n na naamoolu joo, n na naamoolu si muruŋ naŋ n kaŋ. Kansulu ka moo wo moo be jaŋ, i be tundu wo tundu to, a forcément le be i kaŋ puru ka naamoo joo kansulu. Walla kansulu ɲanta n na dulaalu fita la le, dulaalu minnu ye a loŋ ko jee mu public place le ti. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ bi jee, i ye koridaa le soto. I la koridaa kono niŋ i wulita, i ka jee fita le a ye seneyaa. Kansulu le ka kodoo taa i marata n na public placeolu la. Muŋ na i na kansulu te dulaalu fita la i ye seneyaa? Bari ali ye a je le miŋ ka naa naŋ koteŋ. Mansakundaa faŋo ye a tandi ntolu la le ko kansulu maŋ baraka. Saayiŋ i ye muŋ ne fo? I ko ŋa muru nuŋ back to square one. Wo loŋ ŋa finti, ŋa ɲiŋ fitaraŋolu laa, doolu ye ɲiŋ peeloolu laa, jaloolu ye tara wuuri la, n ko m be set setaloolu la. Are we really serious about this set setal? Cey Gambia, ɲiŋ banta duniyaa kono le, a te dulaa to. Ka a fo national set setal, a te dulaa to, a banta le. Kansul la dookuwo loŋ tili wo tili, ɲanta a je la, fondinkeelu bi jee i maŋ dookuwo soto. Fondiŋ musoolu, fondinkeelu, i bi jee i maŋ dookuu soto. Niŋ i taata kansulu, i ko i ye dookuu te keeriŋ. Bari kansulu ka tara jikiriŋ muŋ ne la? Itelu la dookuwo, ntolu ŋa naamoo joo itolu yaa. Itolu le ɲanta ka wo dookuwo ke ntolu ye. Bari i lafita ntolu fanaŋ ye wo dookuwo ke koteŋ itolu ye, bari na naamoolu i te feŋ talaa la wo to. Ɲiŋ ne mu kalabanteyaa ti, ɲiŋ ne mu nakaroo ti. Anduŋ ɲanta pass la ɲiŋ na le. Wo le na ŋa ɲininkaaroo ke, n ko ntolu, n ka taa ɲaato le baŋ fo n ka taa kooma le? Niŋ i naata a jiibee, one typical example, ko n ka taa kooma le. Bii, power tiller le be keeriŋ. I ye senoo ke daamiŋ, i la feŋolu mu wo to, i ka i kati wo le to, i ye productionoo ke wo to, i ye package wo to, i ye finti i ye taa marché kono. Bari bii ntolu jiibee, faloo se wo noo, Badibunkoolu ye moolu toora. Ali ɲanta faa la wo faloolu la le. Badibu ɲanta faa la wo faloolu la le de. Bari i ye muŋ ne ke? I ye faloo taa i ye i dii Badibunkoolu la, i ye a muta in good faith. N ko kuwo doo bi jee, i ka Ala le seyi jee, i ye dankeneyaa ko n tambita ɲiŋ na le, we want to go further. Tarakiti senoolu le be keeriŋ, power tiller senoolu le be keeriŋ. Saayiŋ modern senoolu le be keeriŋ, green farming wo le be keeriŋ right now. Bari moolu tambita miŋ na donkey years, i ka taa donkey dii ali la, ali ka donkey muta. Muŋ na ɲiŋ maŋ ke maloo ti? Biriŋ ali ye wo donkiilu soto, fo i be muru naa la ka donkey la ɲaamoo dii ali la baŋ, tiya ɲaamoo puru ali ka a dii faloolu la. Kaatu samaa kono, tili kandoo kono ɲaamoo buka soto. Fo i se faloo. Bari muŋ ne naata ke? Badibunkoolu fele wo faloolu kara kiliŋo bee faa, i ye a murundi naŋ marseelu kono, n be falu suboo domo la. Ali ŋa hakkiloo tu. Ɲiŋ set setaloo miŋ ye a loŋ ko a ka naa naŋ, nte te a fo la moo ye kana taa set setaloo la. Wo maŋ ke n na dookuwo ti. Bari nte ŋa miŋ je, taa ɲaato seyiŋ koomoo loŋ, aniŋ kansul la katabaliyaa. Kansul ɲanta fitaroo, n ko, bankoolu minnu ye a loŋ i ye i faŋolu soto. How many years? Kansuloolu be looriŋ, i be joo la, i be moto ɲiimaalu borondi la, i be kuubaalu ke la. I maŋ a bee beŋ feŋ na fo baa faa. I te laa la ɲiŋ na fo area council moo kiliŋ ye kulliyoo soto. I ye beŋ jee niŋ miŋ na kuwolu be ɲoo kono. I ka baa faa fo i ka a miira fo area council faŋo la dookuwo mu baa maliyandoo le ti. Bari i te fitarilaalu joo la noo ka birikama fita. Anduŋ niŋ i ko set setal, i bee ka i kuŋo tiliŋ muntoo le saatee baalu to. Saateeriŋolu to set setaloo fo wo buka ke wo to. I ye a loŋ set setal foloo, list foloo miŋ naata, i ko motoolu ye loo, moolu ye loo. N ko bii Gambia miŋ bi jaŋ, moo wo moo ka i miira a la kunkana ɲaa le la, moo wo moo ka i miira a la baluu ɲaa le la, marseelu be seeririŋ, marseelu be koleyaariŋ. Wo le na ɲanta miira la le de. N na ɲaamoolu, wolu buka koo noo fereŋ, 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 fereŋ. Moto te kansul bulu. Ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne, kabiriŋ Brikama Area Council lafita wo gelegeleelu saŋ na. Ŋa a criticize jaŋ ne ko Pa Modou maŋ beteyaa. Bii ali ka wo gelegeleelu je le. Kara kiliŋo bee panta. A bee panta. You go to ke, n taata Banjul, I couldn't believe ko jaŋ mu capitaloo le ti. Feŋ te ɲaamoo. I couldn't believe ko jaŋ mu capitaloo le ti. N naata KMC, niŋ i taata sila baalu kaŋ, i ka a fo KMC ye flower miŋ fii jee, jee naayisindi le de. That's called the flower development. Jee naayisindi le de. Bari saayiŋ, tooɲaa loŋ, KMC keta ɲaa wo ɲaa i ye a kata, bari i ye a fele saayiŋ saayiŋ ŋa a je they partner with Africell ka wo paakoo yele. Bari Africell fanaŋ ye jee ke muŋ ne ti, i ye jee ke i la marketing place ti. So it's a win-win situation. Bari council fanaŋ, kodoo jelu le taata jee, aniŋ Africell la kodoo jelu le taata jee, we yet to know that. Bari Brikama maŋ wo faŋo try. N na ɲiŋ box baa miŋ fele siiriŋ jaŋ, ɲiŋ Brikama ye football field kiliŋ ne soto. Mini stadium. I ko mini stadium. Bari i ye a loŋ nte ka a fo jee ɲaadii le? Ghetto stadium. Stadiumoo miŋ ye a loŋ ko siiraŋ soobee te jee. Stadiumoo miŋ ye a loŋ ko pavilionolu, i be siiriŋ i ɲaa be alihawaa kono, niŋ samaa naata ali buka a loŋ ali be ke la daamiŋ. Ali ka wo le loŋ mini stadiumoo ti, kodoo miŋ, n ko, hani niŋ i naata a jiibee Brikama Area Council. Parksoolu miŋ faŋo bee be Brikama jaŋ, football fiiloolu, itolu le ɲanta football fiiloolu sansaŋ na. I ye wo football fiiloo sansaŋ puru fondinkeelu, n ko, fondinkeelu niŋ i maŋ tulundulaa soto, i ye a loŋ a ka muŋ ne ke, a ka criminalyaa le siyandi. Fondinkeelu niŋ i maŋ balamoo ɲooto dulaa soto, i buka a loŋ i be miŋ ke la, i ka naa labaŋ muŋ ne la, i ka kuu le ke i maŋ ɲaŋ na miŋ ke la. Walla ali la dulaa be a bulu. I ye a loŋ n suulata jumaa la? N suulata area council le la, area counciloo miŋ ye a loŋ ko a be chairman kendoo soto la. Wo chairman kendoo te suutoo sii noo la, a te tiloo sii noo la. Muŋ ne be ke la a la miiroo ti, wo le mu a be Brikama niŋ Brikama Banko, West Coast, walla KMC, walla BCC, walla whatsoever, Kerewan, a be i bondi la ɲaadii le from zero ground ka taa to the higher ground. N suulata wo council siifaa la. A fele n dunta kartee fayi siisinoo kono. Ali ŋa baadiŋyaalu bondi jee. Ali ŋa patiidiŋyaalu bondi jee. N niŋ kaari le be patii kiliŋ. Niŋ wo kaari maŋ fit, a maŋ capable, ali n kana kartee fayi a ye. N ka kaari le faasaa. Ali ŋa faasaaroo ke niŋ tooɲaa kaŋ na de. Ali ŋa faasaaroo ke niŋ tooɲaa kaŋ na. Anduŋ wo siyaata n na Gambia jaŋ. Ali ŋa a faasaa ntolu le mu baadiŋ kiliŋo ti. Ali ŋa a faasaa ntolu le bota dinkiraa kiliŋo ti. Ali ŋa a faasaa ntolu le bota suu kiliŋ. Bari ali ka miŋ faasaa, wo ka muŋ ne ke? A ka muŋ ne ke? So, baadiŋolu, m be seŋ miira ɲiŋ na. N suulata council le la, council minnu ye a loŋ ko i be n na buildingoolu regulate la n ɲe, n na siloolu i be i dadaa la n ɲe. Niŋ i ye n na siloolu dadaa fo ka baŋ, i ye motoolu la taadulaa ke jee, i ye moolu fanaŋ na taadulaa ke jee. Bari bii Brikama jaŋ, for example, motoolu niŋ moolu niŋ sareetoolu niŋ puusupuusoolu niŋ feŋo bee ka tara ate sila kiliŋo le kaŋ. I si saajiyolu je siloo kaŋ, i ye niisoolu je siloo kaŋ, i ye faloolu je siloo kaŋ, i ye beebeelu je siloo kaŋ, i ye riders je siloo kaŋ, i ye turokoolu je siloo kaŋ, i ye muruŋ, i ye ɲiŋ toki tokiɲolu je siloo kaŋ, sila kiliŋo kaŋ. Be pare moolu niŋ wolu bee le ka duŋ ɲoo kono, i buka a loŋ miŋ mu miŋ ti. Everything a bee dunta ɲoo to, a bee mélangeeta. N ɲanta miira la ɲiŋ na. Ali ŋa n foɲo ɲiŋ tantanbaa kosoo la. Gambia faŋo tantaŋ kosoo, n ɲanta n foɲo la a la le. I ye a loŋ muŋ ne ye n ɲanta n foɲo la a la? Ndeysaan. Gambia be kooma baake le. N na baluwo jiibee, n na marseelu kono jiibee, Gambia, hani council faŋo la dookuwo loŋ ka a je ko ka bitikoo regulate jaŋ. Bari a jiibee jaŋ, billahi wallahi tallahi. Tili wo tili niŋ n dunta bitikoo kono, ŋa jiibeeroo ke, n ka feŋ expireriŋolu le je bitikoolu kono. Minnu faŋo ka i waafi, i maŋ a loŋ ko a expireta le. Wo luŋ n dunta bitikoo kono, ŋa lemunaatoo saŋ jee puru ka a samba n na kunsaalu ye. N futata, n siita n na saaloo to. N be lemunaatoo la lebeloolu jiibee kaŋ, ɲiŋ juusoo ɲiŋ fo Don Simon Fruitas loŋ baŋ. N be a jiibee kaŋ, i ye a loŋ ne wo expireta kabiriŋ waati jumaa? Kabiriŋ March 2022. N be 2023 le kono, i be wo waafi kaŋ. I be wo waafi kaŋ. Anduŋ i ka a je ko n na ɲiŋ complicationolu bee, n na ɲiŋ saasaalu bee, ali n kana la kuu doo kaŋ de. A bee mu feŋ ne ti, n ka minnu domo n konoolu kono. Bari hani i si a tabi suwo kono, i ye a saŋ marseelo to. I ye a saŋ marseelo to. Area council, wolu le fanaŋ ɲanta musoolu la gaadinoolu, tili wo tili n ka a moyi le musoolu be kumboo la. Musoolu minnu ye a loŋ ko i ka tax joo, i keelu ka tax joo, i diŋolu ka tax joo, i ka wo tax dii ɲinnu le la, i ye wolu taa, i ye a ke moto sandaŋolu ti, i ye a ke bullooraŋolu ti. One typical example. Brikama buka ɲaamoo koo noo. Bari ŋa a je le a maŋ mee, Brikama Area Council ko itolu ye motoo le saŋ i la taamaraŋo. Motoolu. Itolu be taama la miŋ na. Anduŋ fanaŋ, kuu doo bi jee fanaŋ jee kummaayaata baake le. Council chairmanoo le ɲanta ke la boss ti. Council mayor le ɲanta ke la boss of the council ti, wo le ye naŋ ka kartee fayi. Imagine niŋ i ye kartee fayi presidentŋo ye, i ye moo doo soto, i ko wo le ɲanta presidentŋo supervise la. I ye a miira presidentŋo be soŋ na wo la, presidentŋo miŋ ka a fo moolu ye ko n na palaasoo i be wo le nooma? Bari Brikama Area Council, mansakundaa ye CEO samba naŋ jee ko wo le ɲanta jee supervise la. Governor of the region, i ko wo le mu CEO, i ko wo le mu chairman of the councils ti. I ye a miira ntelu be dookuwo ke noo la le baŋ? Wo le ye a tinna ɲinnu bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko n ɲanta moolu soto la, moolu minnu ye a loŋ ko i ɲaalu yeleta, i fahaamuta, i ye a londoo soto, i ye a wakiiloo soto, i ye a wasoo soto. Ɲiŋ kamma la, ka mansakundaa samba kiitiyo la, ka wo siifaalu bondi n na, council ye muruŋ naŋ n buloolu kono. I ka miŋ taa n bulu, i ka a murundi naŋ n kaŋ. Bari i ka miŋ taa m bulu, niŋ i buka a murundi ntolu kaŋ, i ka a murundi mansa kaŋ, corruptionoo ka naa wo le to. Anduŋ n lafita le moo bee ye ɲiŋ loŋ. Niŋ Ala sonta m be ɲiŋ konoo fanundi la le kendeke, bari tuma daa miŋ na bii n ko n te mee la jaŋ, n naata le doroŋ ka ɲiŋ kuwolu sindi moolu la, m be layinoo yele la saayiŋ ɲiŋ kamma la, moolu si i miira ŋa ɲiŋ kuwolu miŋ fo, because niŋ i naata a jiibee, local councils are concerned with matters close to our homes. I ka a je local council, itolu la dookuwo mu muŋ ne ti, wo le mu kuwolu ti minnu ye a loŋ ko wolu le be n na buŋolu kono, wolu le nakita n na buŋolu la. Close to our homes, such as building regulations. Minnu be ko building regulations and development, aniŋ ka developmentoo ke within the area councils. Anduŋ a maŋ daŋ wo la, public health, area council, public health, i la haaji le be wo to. Kunuŋ, a maŋ mee jaŋ, n na ɲiŋ Furee buŋo. Wallahi, a maloo warata, a jaakaloo warata, Brikama be warariŋ ɲaamiŋ. I ka furee doolu samba ɲiŋ Furee buŋo to fo i ka toli. A be n niŋ Ala teema. Kaatu ko muŋ ne mu, i ɲanta i bulandi la firijoo miŋ kono, cash power le maŋ soto, walla firijoo le fenketa, dookuwo fele. Foloo to i ko area council le ka Furee buŋo, itelu le marata a la mortuary. Bari area council ye i daa bee bondi jee le, i maŋ Furee buŋo la haaji soto saayiŋ. Anduŋ, moolu ka i la tax joo i ye puru wo siifaa le la. Bari niŋ i naata a jiibee, Birikamaŋkoolu le ka wuli, communities, i dammaalu ye ɲoo sasi, moolu minnu ye a loŋ ko i be diaspora, wo le ye a tinna niŋ ŋa a moyi moolu ka diasporankoolu tooɲee, n ka a fo faŋ jawoolu fele. Niŋ ɲiŋ diasporankoolu teŋ, ɲaamoo be domo la ɲiŋ bankoo kaŋ. I si moo je a ka ɲiŋ jimi, a ka ɲaamoo ɲimi, niŋ a maŋ ke diaspora ti. Ali la Furee buŋo be wolu le bulu. Niŋ ali saasaata, ali la jaararoo be wolu le bulu. Council buka feŋ ke noo. Jumaa le saasaata jaŋ council ye miŋ maakoyi? A ti jee. Niŋ i naata i ye a jiibee bii, council ɲanta miŋ ke la i maŋ a ke, moolu faŋ wulita i be wo le ke kaŋ. Ɲanta le ka street lightolu soto. Brikama is a ghost town. Brikama, ghost town noŋ. N maŋ saatee je, saatee miŋ diita suutoo miŋ tambita Brikama ti. Niŋ i futata Kitii, i ka a munta jee le mu Brikama ti, niŋ i mu luntaŋo ti. Bari bo Kitii i ye taa Sifoo, i ka a munta jee le mu Brikama ti, niŋ i maŋ Brikama loŋ. Bari niŋ i tambita ɲinnu bee la, i naata i dunta Brikama, i ka buloo le ke i daa to. Brikama ka dibi le ko suutoo kaburu foloo. Kaburoo suuta foloo. Brikama ka dibi wo le ɲaama. Niŋ i taata Sifoo, jee be fanuriŋ, lightsolu le bi jee. Niŋ i taata Kitii, jee be fanuriŋ, lightsolu le bi jee. Niŋ i taata Marakisa, jee be fanuriŋ, lightsolu le bi jee. Brikama Area Council, hani street lightolu, public taa faŋo maŋ tara keriŋ jaŋ. Walla n na kodoo ka duŋ muntoo le? Walla Birikamankoolu, West Coastinkoolu, Brikama foota sako Fooɲi. Ali ali ɲaa yele. Ali ali ɲaa yele. Ali ŋa party kuwolu jenkendi. Ali ŋa jiibeeroolu ke, ŋa korosiroolu ke. Jumaa le bi naa miŋ ye a loŋ ko a be n na ɲiŋ dulaalu fix la n ɲe? Bari ɲiŋ dulaalu minnu bi jee, i maŋ a fix noo, anduŋ a fix laa be koleyaa la. Bari m be jumaa le ke la jee minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ dulaa fix la noo? Council la dookuwo le. Anduŋ council ɲanta bylaws le soto la. Muŋ na ɲiŋ counciloolu ye wo faŋo soto le, i ka a fo miŋ ye bylaws? Wo le mu mansakundaariŋolu la luwaa ti. Itelu ye only bylaw le soto, miŋ ye a loŋ ko niŋ i maŋ i la naamoo joo i te i kamma naŋ. Wo doroŋ ne i la bylaw ti. Bari hani ɲiŋ discriminatory ɲaama fayolu miŋ be keriŋ, bii taa Manduwaar niŋ Madina teema jiibee, wo saloo miŋ bi jee, ndeysaan. Council, you have to be innovative. What is the role of the council's development officer? Moolu miŋ maŋ i faŋo develop noo, wolu si Brikama develop noo, i si West Coast develop noo? Niŋ i taata wo saloolu to, jiyo le ka bori wo saloo to, ntolu dindimmaalu fo i ka ɲeelu muta noo wo saloo to. Wo jiyolu hani bii ka bori, bari i ye a loŋ i ye muŋ ne ke? I ye i ɲaa kaasi wo saloo la. Wo saloo fele saayiŋ a keta moo tooraraŋo ti. Bayiri i ka muŋ ne ke, ɲiŋ puusu puusu tiyolu niŋ ɲiŋ fali tiyolu, i ka i batu le suutoo niŋ moo be i la, i ka taa moolu la ɲaamoolu koo, bayiri council buka ɲaamoo koo noo, i ka naa i ka a fayi wo saloo kono. Saloo hayi naŋ saayiŋ a faata, a jee keta sunkaŋ faloo ti. Council si a noo le wo saloo ye a dadaa. Niŋ i naata a jiibee Brikama jaŋ, ŋa a miira i ye musoolu le wulindi fuuroo bala jaŋ. Janniŋ i ka futa coocoo to, i ye musoolu le wulindi jee. Moolu le ka nuŋ fiiroo ke jee, i ye i bee wulindi jee, i ye jee bee kile i ko i ka naa jee dadaa le. Fulaawa ke jee. Fulaawa dammaa, dammaa, dammaa. Taa Senegambia, fulaawalu saŋ naŋ. Kokoolu saŋ naŋ, minnu ye a loŋ i buka diŋ soto. I ye naa i ye loo jee, saatee ye ɲiiɲaa. Bari i naata muŋ ne ke, i ye moo doolu bondi jee, right now niŋ i futata jee, i ye a tara i ye moo doolu sindi jee, i ye doolu bondi jee, i ye doolu sindi jee. I ye doolu bondi jee, i ye doolu sindi jee. Council, i buka feŋ ke Birikamankoolu ye. Bari a jiibee de. Youth Center, Birikama la Youth Center. I ko Sumakundankoolu le ye a dii Sir Dawda la puru a ye jee ke PPP la Youth Center ti, puru a ye jee ke PPP la bureau ti. PPP maŋ soto koteŋ. Bayiri PPP faata le. Bii ŋa a moyi le, PPP la ɲaatonkoo ko President Barrow, NPP nkoolu ye itolu jamfaa le. Bari Gambia le ka duŋ. Bari m bi naa ɲiŋ dulaa to. M bi naa ɲiŋ dulaa to le. PPP la ɲaatonkoo Kebba Jallow. Jee, alitolu si Bakary Darboe jamfaa, wo ye alitolu wati, alitolu. Ali ye jamfaa miŋ ke Bakary Darboe la, ali dammaa laata ɲoo kaŋ, ali ye baadiŋyaa faasaa. Ali ka alitolu loŋ baadiŋ kiliŋolu ti. Ali ye Bakary Darboe muta, ali ye a jamfaa, ali ye kaŋo bee laa a la. Ali ko Bakary Darboe laata jonta kaŋ ne. Ali ye wo le fo. Bari bii a fele. Ali ka muŋ ne fo n ɲe, ali ko Barrow ye alitolu jamfaa le. Ŋa a miira ali ye wo le fo. PPP, i ko i ye wo dulaa dii i la le, puru ka jee ke PPP la bureau ti. PPP maŋ soto koteŋ, moo kalabanteelu naata, i niŋ i la kayitoolu naata Sumakunda, i ko wo dulaa mu PPP le taa ti. Bari ŋa a loŋ problemoo solve-ta le, Sumakundankoolu ye a tandi i la ɲiŋ maŋ ke PPP taa ti de, Sumakundankoolu le taa mu. I ye wo dulaa taa, i ye a murundi saatee la. Bari guess what? Ɲiŋ saatee fanaŋ de, n na duwaalu jaabita le de. Bari a fo ka koleyaa le. N na duwaalu jaabita, bari ntolu faŋo le ɲanta action ke la ka n na wo duwaalu jaabindi. Bari ɲiŋ saatee is dead. I ko i ye area council le fuu jee la. Fiirilaalu taata i ye bitikoolu ke jee. Saayiŋ wo be ke la marché ti, ka wo fiirilaalu bondi wo dulaa to. I ye bumbaa loo jee, bumbaa bi jee, miŋ ye a loŋ ko a si ke noo Brikama la leisure center ti le nuŋ. Youthsoolu ka taa i ka conferenceolu ke jee. Foloo to wo le ka ke nuŋ jee. Moolu ka tuluŋolu ke jee, conferenceolu ka ke jee, bayiri jee sansanta le, a sikiyoota. Bari bii i ye jee muta, i ye jee fanaŋ ke marché ti. Wo le ye a tinna Birikamankoolu, m be kumandiroo la. M be kumandiroo la. Bulundaa, bulundaa, m be ali kumandi la. Birikama alifaalu, m be ali kumandi la. Ali ali la saatee taa. Ali ali la saatee taa, ali ye saatee topatoo ali diŋolu ye, ali mamariŋolu ye, minnu ye a loŋ ko i bi naa. Bari feŋ ne maŋ koleyaa fo niŋ ite taata i ye miŋ tu jaŋ. Niŋ ite taata i ye miŋ tu jaŋ. Birikama, ali ka diŋolu miŋ wuluu, alitolu le ntolu wuluu, ntolu ŋa diŋolu wuluu. Kunuŋ ntolu ŋa tulundulaa soto. Bii ntolu diŋolu maŋ tulundulaa soto. Fenteŋ, ali ye kenoolu bee cika, ali ye i bee waafi. Ali ye kenoolu cika, ali ye i bee lease. Ɲiŋ kodoo ɲiŋ naafuloo loŋ de. I ye a soto luŋo miŋ na i kontanta, bari a buka mee, because i ye feŋ wo feŋ bondi jee is minus. I ye feŋ wo feŋ bondi jee is minus. Youth center be nuŋ m bulu jaŋ ne. Kunuŋ na, ntolu dindimmaalu la dindiŋyaa waatoo diyaata. N ka taa youth center. Dansi ka ke jee, basketball ka ke jee, tennis ka ke jee, kuu koteŋolu ka ke jee. Bari saayiŋ wo youth center muŋ ne ke, i ye a cika i ye a dundi marché kono. Muna dulaa bee si ke fiiri dulaa ti? Dindiŋolu maŋ tulundulaa soto. Dindiŋolu maŋ taa dulaa soto. Niŋ waatoo siita, i ka taa suicide le commit. Ascenseur be daamiŋ, i ka taa tuluŋo la wo le to. Bii dindiŋ jamaa ka sigareetoo saba. Dindiŋolu niŋ i benta kafoo kono, dindiŋo doolu ka tara jee, wolu ka kufaŋ. Birikeetoolu ka tara i bulu. Alamaa Ala ye n tanka a luŋo la. Bari m be miŋ fo la, m be muruŋ na le, m be ɲiŋ kacaa la le, m be a kacaa la le, m be muruŋ na le koteŋ, m be a kacaa la fo ŋa a kacaa. Fo ali ye ɲiŋ saatee bondi de. Fo ali ye ɲiŋ West Coast bondi. Anduŋ kansuloolu, kansul ti jee nte ka miŋ jayi. A bee kansuloolu miŋ bee be m bulu, kansul ti jee nte ka miŋ jayi. Muŋ ne ke? I maŋ ɲaŋ na muŋ ne ke la, i maŋ miŋ ke? I maŋ muŋ ne ke, i ɲanta miŋ ke la? Ɲiŋ ne mu ɲininkaa taa ti. Anyway, m be line-o yele la le, bayiri m be programme doo le soto la, bii n te mee la line-o to nak. Niŋ miŋ be kumandiroo la, i si i la kumandiroo dukari, ali a sutuyandi, bayiri n ka lafi le moo jamaa fanaŋ ye kumandiroo ke. 6999130, 6999130. Bari minnu fanaŋ ye a loŋ ko ali be diaspora, atelu be n kumandi la miŋ na, wo le mu 00220. Atelu minnu ye a loŋ ko ali be diaspora, Alitolu be n kumandi miŋ na, wo le mu 00220-9388430. Baadiŋolu, alitolu be n kumandi la ɲiŋ ne la, a fele ŋa a ke screenoo bala. Batu ŋa first caller taa Gambia. Salaamu aleykum, baadiŋ. Waaleykum salaam. I la radio tala n ɲe baadiŋ, i too diimaa duŋ, walla i jamfaa la. Nte be kuma la Kombo Saaɲa. Kombo Saaɲa, i too diimaa duŋ? Kalifa, Kalifa Sedi. Kalifa, bisimila programoo to. Ɲiŋ kay, ɲiŋ kumoo bandiŋo kay, ɲaŋo ko, ali ŋa a bondi jee, ŋa doo ke jee. Ŋa doo ke jee de. Niŋ miŋ maakata doroŋ ŋa a dindi. Haa. Haa? Dookuwo niŋ moo bula dookuwo la. Haa. A maŋ kaaɲaŋ. Haa de. A ye bo jee. A ye bo jee. N kana kiliyaa jiibee, n kana baadiŋyaa jiibee jee, dookuwo, a bula dookuwo la, a maŋ kaaɲaŋ, a ye bo jee. Wo le mu tooɲaa ti. Ŋa doo ke jee, ɲiŋ bankoo saayiŋ, moolu bula, moolu fasa bii kuŋ saayiŋ. Tooɲaa fo. Niŋ Ala niŋ ite siifaalu fo le, maa te wo boyi la moolu kende. A baraka baake moo kende. A baraka. A baraka, ye baadiŋ sii, a baraka baake, a baraka. Batu ŋa ɲiŋ doŋ taa. Assalaamu aleykum. Aleykum salaam, Pa Modou Bojang, Keba Sabally, LCC Funnaŋ, nte bora Gambia bankoo kaŋ, n ye i kontoŋ programoo la, i ye miŋ ke a be beteyaariŋ. Mister Sabally, bisimila programoo to. Pa, i ye kumoo baŋ ne, i ye a loŋ West Coast nkoolu. Wo kono i la topikoo ka beteyaa baake ko i faŋolu le be a juubee la, ɲanta ka ke. Ɲanta jumaa le tomboŋ na ka ke n na ɲaatonkoo ti ka West Coast bondi. I ye a loŋ ɲiŋ bankoo bee kaŋ jaŋ, meŋ keta moo bee example ti ka a je ko kansuloo ka taama ɲaameŋ, wo le mu Bensouda ti. Ɲiŋ sanji 5 tambilaa kono, Talib ye kuwo meŋ ke. Moo ye a je ɲoo la ɲiŋ bankoo kaŋ, anduŋ ŋa a loŋ ko West Coast warata Gambia dulaa bee ti, ate le neemata Gambia dulaa bee ti. Wo le mu tooɲaa ti. Ali ye moo ke jee meŋ maŋ a loŋ a bi taa ɲaameŋ ko, President Barrow faŋo maŋ a loŋ ka taa ɲaameŋ. Ate buka a loŋ faŋo a ka laa ɲoo kaŋ ɲaameŋ fo a si naa ke feŋ ti a ye moolu nafaa. Meŋ keta Sonko ti. West Coast nkoolu maŋ ɲaŋ na tuluŋ ne faŋo la. I ye kumoo meŋ fanaŋ fo. N ko, muŋ na m be ɲinoo la. Anduŋ n lafita moolu la meŋ si a ke noo. N ka meŋ fo, meŋ funtita saayiŋ, n maŋ lunta jee kono foloo de. Hani. Anduŋ ŋa a loŋ ko banku dinkendoolu le mu ti, anduŋ West Coast dinkendoolu le mu ti. I ye a loŋ i ka ke jaŋ luŋ taŋo ti le, niŋ i mu banku diŋo ti, i ka ke jana duuri ti. Wo to i be ɲaameŋ doroŋ, ali ŋa moo kendoo taa West Coast. A ka ke fayi, nte wo be naŋ ka a fo la ko nte be a fo noo la, ali ŋa ka ke fayi Yankuba Darboe ye. Yankuba Darboe mu right candidate le ti, anduŋ a si dookuwo ke noo le ko, fo kuu ka ntelu ɲaabo banku West Coast, moo bee ka noo ka tuluŋ ntelu le ka taa. Niŋ mansakundaa ye tuluŋ na. Niŋ moolu naata mennu maŋ a loŋ, wo be tuluŋ na. N ka buloo kosiyeŋ, ka tantaŋ kosiyeŋ kaŋ de. Fo ntelu be kosiyeŋ na ɲiŋ na baŋ, jiikuwo be n faa la ka. Donc, nte ŋa jiyo batu, m be n miŋ na meŋ na, waraŋ m be n kuu la meŋ na. Wallahi. Wallahi, wallahi, wallahi. Jiikuwo. Me mari ɲaameŋ. I ko n na bankoo kaŋ moolu be tuluŋ na ɲoo la, doolu ka buloo kosi ka a fo. N ko, ali ŋa feeyaa, ali ŋa a yitandi President Barrow la ko, ɲiŋ mansakundaa siifaa niŋ a ka a taamandi, dulaa bee be faariŋ, ɲiŋ ka a ke ɲaa la a buka a bedaa, a te ka siloolu, a buka luwoolu bere laa, luwoolu bere kutu kutu laa. Nte ke tele kaata. N ko, n na siloo fele, wo maŋ baŋ noo de faŋ hani ka bee. Ka, i ka meŋ ke jee, saa wo faŋo beteyaata komi i ye meŋ ke jee. Haa. Ka nte ko n bankoo kaŋ ne de. West Coast, ali ka ke fayi Yankuba ye, maa wo kuu te jee, moo kendoo lemu. Anduŋ a ye sacrifice meŋ taa ɲiŋ bankoo ye, m bee ŋa a je le. N ko, ali ŋa n foɲo ka ɲoo tooɲee. Sifo Sonko kita feŋ ti. Ala baraka. A baraka baake, ŋa i tentu, ŋa i jayi, batu ŋa doo taa Gambia jaŋ. Assalamu alaikum. Alo? Alaikum salam. Yoo, m baadiŋ, too diimaa daa, niŋ i be kumandoo la mun to? Pa, Usman le, Usman Saho, i dookuwo le. Usman Saho, bisimila programme. I be kumandoo la mun to le teŋ? Ɲambaay, Brikama Ɲambaay. Ɲambaay, bisimila programme to. Pa Barry, moolu ɲanta ite la kumoo moyi la baake le. Alhamdulillahi. Pa Barry, i ye a loŋ fanaŋ mu kayiroo ti. Pa, kuwo doolu be jee niŋ i ye a miira, i buka a imagine noo. Ite ka ɲiŋ meŋ fo teŋ. Haa de. Moo wuli jamaa jamaa hakiloo ka wo siifaalu le maa. Pa, ali ko area council be ali bulu le. Pa, Brikama kabiriŋ ntolu ka taa Box Bar time meŋ na fo bii. Haa de. Where is the development? Where is the development? Paa, hani marisoo to jaŋ, niŋ samaa keta paa, i ye paree, i ye i la samatoo duŋ, kulu samatoo le mu walla boot. Wallahi. I buka tambi noo marisee to le, which is the heart of Brikama. Ndeysaan, Ɲaabila Kaar. Paa. Fo ntolu n ka taa kooma le baŋ, fo n ka taa ɲaato? N ka taa kooma le. Paa, hani saayiŋ kuu kiliŋo paa, moolu te a jiibee la, ali ma, moolu ye hakoo tu n ye, diyaamoo koleyaata bari ite ka wandi diŋo taa, i ka a muu tuloo la, i ka a la dalaranka, ite diŋo faŋo, i ka wo taa, i ka wo jarabi, i ka a bula jaraboo kono. Allahu akbar. Because ɲiŋ mu wo le ti, i ye karte fayi moo ye, a ko i ye haa. Haa. N maŋ a ko i ye dankoo to nte ŋa duŋ office kono, bari i diŋo niŋ ite la haajoo for the next 5 years. Haa. N na haaji ti. I la haaji ti jee, wo ɲaa be i bulu. The same thing. All year the same thing. Ndeysaan. Kabiriŋ ntolu, n ka wo dindi waatoo fo saayiŋ. Kuu kiliŋo le mu. Abaraka Sawo, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Abaraka. Paa, no amusement park. The whole of Brikama, Brikama be ɲaameŋ to teŋ. West Coast, a fo West Coast muumee, saayiŋ private olu le ka kenoolu saŋ. Haa. Even this Rincho should be condemned. Haa. No firing squad anymore. I ye a sawundi a ye taa wuloo kono. Rincho to. There for youth to go and at least do something there. Ndeysaan. Here there should be an amusement park. Exactly. College la part doo be jee, i ɲanta a create la for the college and for the outsiders. Hani a tara faŋ jooroo le be ke la jee. Wo le mu tooɲaa ti. Wo le mu tooɲaa ti. What is, you imagine a town like Brikama. Totally dead. Completely. I ye meŋ fo, it's just a ghost town. It's a ghost town. Abaraka baake Sawo, moolu be siyaariŋ, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Thank you. Abaraka baake, batu ŋa diaspora fanaŋ taa saayiŋ. Salaamu aleykum. M baadii la, i ka i lamoyi miŋ na, wo tala n ye domandiŋ, ite meŋ be diaspora. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam, Paa. Naam, too diimaa duŋ? I ni baara, Mohamed Sisoko, Spain. Mohamed Sisoko, i ka n lamoyi miŋ na, wo tala n ye domandiŋ, walla i jamfa a la domandiŋ. Ok, sorry, no. Haa, n ka n faŋ je. Go. Bisimilla. N be duwaa la i ye simaa niŋ jaatakendeyaa la. Amin, amin, Allahu ya Rabbi. Ala mu n niŋ i sutura la. Gambia, i be looriŋ Gambia dulaa kummaa baa le. Amin, abaraka, abaraka. Inshallah. Ntolu kay ka duwaa i ye ne rek. Ndeysaan, ali maa duwaa talaa la n teema, hade, hade. Amin Allah. Abaraka. Ok, abaraka baake. Abaraka moo kende, abaraka, abaraka. Batu ŋa doo taa Gambia. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, Paa. Naam, too diimaa daa, niŋ i be kumandoo la muntoo le? Bakary Dabo, Serekunda. Mister Dabo, bisimilla programme to. Paa, i ye a loŋ m daa fo bankoo mu wara, bankoo maŋ foo, bari bankoo maŋ a soto. Bankoo maŋ foo, bari a maŋ a soto. Haa. Jee firiŋ ɲe baŋ? Brikama faŋo jee m be duwaa jaaboo soto, i ka wo fo la karoo la. Haa. Bari mantaa maŋ beŋ a ye, mantaa waaliita le. Mantaalu waaliita le de. Wallahi, wala na Brikama area council kay. Teme fo ɲee bee fita jee to, fo a ye maŋ fereŋ, na moo kendoo ke jee. Wo le mu tooɲaa ti. Wo moo kendoo, feŋ wo feŋ maŋ taa kuu. Wallahi, i be taa hani kono ko media be kaŋ. M bi ite nooma le, ŋa ɲiŋ doolu fita ɲaamiŋ, ŋa ite fanaŋ fita wo ɲaama. Baake, aduŋ niŋ Ala sonta, niŋ moo wo moo ye n na kodoo tiɲaa, i be tiɲaa la wo le fee. Allahu akbar. Abaraka. Abaraka baake moo kende baadiŋ si. Batu ŋa ɲiŋ doŋ taa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, Pa Mody Bojang. Too diimaa daa, niŋ i be kumandoo la muntoo le? Mariama Jallow, Brikama Nyambai. Mariama Jallow, bisimilla programme to. Bon, ŋa i kontoŋ, ŋa i dookuuɲoolu bee kontoŋ. Moo kende. I ye kansuloo miŋ na kumoo fo, n fanaŋ lafita ka n na hakkilindiŋolu fayi hakkili kere tiyolu kaŋ. Bisimilahi. Pa Mody, nte la hakkilindiŋo miŋ dii n na, ŋa a je ko kansul palaasoo ka wo dookundi a feeyaata le. A feeyaata le de. Kaatuŋ sanji 5 maŋ ke tili 15. I ye tooɲaa fo. Sanji 5 maŋ ke tili 5. Hani a tara ko ite maŋ development o soto kansul buloo kono, bari Ala la moo kendoolu doolu loŋ ne minnu ye a loŋ ko i si i la woodoo hani sila fula, sila saba dookuu noo le. Wo le mu tooɲaa ti. Bari sanji 5 daa ye taa fo a ye faa. Kansulu kiliŋ ti jee miŋ si a fo ko nte la ɲiŋ sila kaari ŋa beroo juruma jee. Woto Pa Mody, Gambia palaasoo. Ŋa duwaa Ala ye, a ye n so moo la miŋ ye a loŋ ko a si Gambia dookuu noo, bari niŋ i jikita miŋ na, wo le fanaŋ ka jikoo faa baa to. Ndeysaan, ŋa duwaa la faa. Woto feŋ noŋ miŋ ye a loŋ ko i ye miŋ fo bii. Minnu bi jee nte ŋa nte be laariŋ kaŋ ne bi jee, bee bondi jee, ŋa kutamaalu ke jee, wolu fanaŋ maŋ beteyaa hani saayiŋ, Ala maŋ faamu de niŋ Ala. Ŋa wolu fanaŋ bondi. Ŋa wolu fanaŋ bondi. Wo le mu tooɲaa ti. Kaatu muŋ ne mu, kansulu ite musoolu faŋo minnu ye a loŋ ko i ka mayikoo muta i ka buloo kosi wo kansulu ye. I ɲanta bali faa la wo musoolu le follow. Ndeysaan. Woto ŋa Ala juubee, ŋa kiilaa juubee, niŋ be n nafaa la ko i be miŋ fo kaŋ ŋa wo fo. Sooma si ke n bee la kayiroo ti. I ye tooɲaa fo. I ye musu kiliŋ je a suulata a diŋo ye baraka sooma. Haa, haa. Bari bii wo kansuloolu minnu ka a fo musoolu ye ko ali karte fayi ɲe niŋ i pareeta, i ye i siti ko kopari fula caaloo. Ndeysaan. Ndeysaan. A si moolu kansulu bundaa la to, ko m be kansulu dookuwo la. Haa, haa. Niŋ samaa bota jiiboroo be niŋ diŋolu samba la. Allahu akbar. Allahu akbar. Anduŋ i ye je, i fele bee be seere, i meɲiŋ la ko samaa be naa la de. Samaa wo te a baayi la de. Bisimilla, wo le ye a tinna nte n maŋ moo ɲaa kono juubee. Ala tallaa miŋ ye n daa. Haa. N be wo le juubee la, aniŋ n na Gambiya diiyaa, aniŋ n na nafaa. Bari hani a tara niŋ i bota baa kiliŋ faa kiliŋ ne, wallahi niŋ Rasuulu teema niŋ i maŋ a ke m be a fo la. Wo le mu tooɲaa ti, wo le mu kendeyaa ti. N soolata development o la n ko, hadamadiŋ kiliŋ ti jee miŋ faata kendeyaa la. Baa Moodu, hani nte miŋ maŋ karaŋ, wallahi, n kalita Ala niŋ a la kiilaa to le. Ko nte Mariama Jallow le marata marché la, n si a dookuu, janniŋ sanji luuloo be faa la. Wo le mu tooɲaa ti. M maŋ a fo m be sanji luuloo bee dookuu la. Haa. Bari sanji 2 i be foota. Bari at least i la katakuwo i si wo ke jee. I si wo ke noo. I ye tooɲaa fo. Bari kansulo tii jumaa le ti jaŋ miŋ ko bii ŋa beroo jurumaa. Ŋa haajiloo, ŋa woodoo to le, ŋa constituency to le. Bari ŋa taa ye ko karte fayoo le siita. N faŋ development o ɲiŋ ne maŋ a soto noo, wo le ka fo. A ka tara a maŋ a soto. Niŋ i maŋ a soto, taa jii buŋo to. Wo le mu tooɲaa ti, a baraka baake Mariama, ŋa i tentu ŋa i jayi. Woto ŋa i tentu ŋa i jayi, Pa Modou Bojang, ali ye maloo, i baari musoo le, Ali Jallow doomaa le, Jallow Kunda. Yoo, wo le mu, i baari musoo le mu, i ye tooɲaa fo, i ye tooɲaa fo. Woto m be kontoŋ na, m be i tentu la, m be i jayi la. A baraka moo kende, n kontaanita, a baraka, a baraka. A baraka baake, a baraka. Batu ŋa diaspora fanaŋ taa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, Pa. Naam, too diimaa daa, niŋ i be kumandoo la muntoo le. N ye kontoŋ, Alkalo Tunkara, Sweden, Stockholm. Sweden, Stockholm. Bisimilla programme to, Alkalo. N ka i la programme o lamoyi baake. I moo kende. N be duwaa ke la i ye siimaa baala, aniŋ i la hakiloo fo Ala si a tu i bulu. Amin, Allahu ya Rabbi. Gambia bankoo fanaŋ fo Ala si bankoo faliŋ, ka maralaalu ke faliŋ. Amin, amin, Allahu ya Rabbi. Bari maralaalu, moo si kumoo bee fo doroŋ, i ŋaniyoo le maŋ ɲiiɲaa. Haa? I ye tooɲaa fo. Ŋaniyoo maŋ ɲiiɲaa. Ŋa i ye tooɲaa fo. Aniŋ fanaŋ n ka tariyaa n na ɲaatonkoolu jayi la le. Haa, n ka tariyaa le de. N ka tariyaa jayi la le, Pa. Uncle Adama Barrow, kaatu n si a fo a ye wo ɲaa, baawo n fanaŋ be a maakontoŋ Barrow le. Uncle, haa. Bari n ka tariyaa n na moolu jayi la le. N ka tariyaa le de. Bii hani KK port kiliŋ, niŋ mansakundaa ye a saŋ, a naata saatoo to, be bidi-bidi la, m be musoolu be wuuru la, moolu be boyi la bankoo to. Ndeysaan. Wo tumoo janniŋ wo be ke la mansa ti, hani sukuru poto a te a dii la noo la. A te a dii noo la i la, wallahi, i ye tooɲaa fo. Ka bankoo la kodoo le mu. Bankoo la kodoo, niŋ a ye dookuwo ke, a maŋ jayiri sii a ye. A maŋ jayiri sii de. Niŋ a be laa la a faŋ na, janniŋ a ka ke mansa ti, a ye sukuru booroo saŋ, a ye a dii Brikamaŋkoolu la. I ye tooɲaa fo. A barakoo maŋ kuu noo. I ye tooɲaa fo, a baraka baake moo kende. Moo kiliŋ, a baraka baake, n ye kontoŋ baake. I ye baadiŋ sii, a baraka, a baraka. Batu ŋa moo doo taa Gambia. Assalamu alaikum. Alaikum salam, Pa Modou. Pa Sen Sabaliŋ ka a ye m bee kontoŋ, n ŋa bundaalu bee konkoŋ, siriŋolu dulaalu bee be sorondi. Ka i jokkoŋ na de, ŋa wo katar katar ɲaa wo ɲaa. Bisimilla, bari ŋa ali la jambuur siloo je jee de, ali la kansuloo ye a kata le de, siloo be beteyaariŋ. Ntelu kansuloo moo ke moo jaŋ, wo be a kaŋ ne de, a be dookuwo la le de. Aha. A be dookuwo la le, Pa, a la naa tumoo maŋ mee, bari a ye Kombo South faŋo sunkuru ɲoo kaŋ ne. Haa, a la naa tumoo maŋ mee de. Haa. Bari bii South whole, i bota ɲoo kalama le de. A ye Kombo South soo ɲoo kaŋ ne. Ndeysaan. Pa, nte lafita daamiŋ fo la, wo le mu set setaloo ɲiŋ ti. Haa, set setaloo, national set setal. Haa, balafaa warata le, aniŋ kuyaa warata, karte i la fo to ɲiŋ na baŋ. Ŋa a mira, m maŋ a loŋ set setal labaŋ faŋ keta jaŋ saŋ jumaa le, ŋa a mira 2016 fo 15 baŋ. Haa, i ye karte kesoo dii moo la, i taata loo moo ye raŋo to, i ye karte kesoo dii a la, ko a ɲanta i la dinkiraalu topatoo la le. Haa de. I la karte kesoo diiriŋo la koteke i ye mansa sindi, i ye peresidaŋo sindi ko. Wo le ɲanta mara la ite la tankoo la, aniŋ i la jaati kendeyaa, aniŋ i la everything na. Wo seneyaa be wo le kono, ate le ɲanta i la dulaalu seneyandi la. Haa. Puru i ye jaati kendeyaa soto, i ye tankoo soto. I ye muru ko teŋ ke, ite ka wo mansa joo, ite le be looriŋ wo a la everything, a be ndawaloo dii la a la wuli 200, wuli 50. Wo niŋ a la kiliŋyaa. Paa niŋ a la kansuloolu ka naa muru ka a fo a ko kartee fayilaa ali ye ko, kari wo kari m be muŋ ne londi la, luŋo miŋ ye a loŋ ali be finti la le fanaŋ ali ka fitaroo la. Ali ka fitaroo. N ka i joo miŋ na. N ka i joo miŋ na, ntolu le ka i joo puru i ɲanta dulaalu le seneyandi la n ye paa. Ko be Gambia le. Adama Barrow je jaŋ ne kobo wolu si taa how many million, 3 million. Cash. I ke ko baŋo ti, a ka a sika a ye a dii moolu le la. N ko a tinna wolu se kori noo ka fondiŋ keolu joo minnu ɲanta Gambia seneyandi la. Minnu ɲanta a beteyandi la, wallahi de. Haa. Wolu se kori noo ka moolu joo minnu ye a loŋ ko tili wo tili i ɲanta fitaroo le ke la ka dulaalu seneyandi la. N ko ka ali ŋa kuŋo ke n faŋo la. Ye soola ali ŋa kuŋo ke n faŋo la. I jumaa le be wuli la, i ko i ka taa mbedoo kono le fita. Aniŋ i la kartee le dii mansa la. Allahu akbar. I ka wo le karta mansa la, ko wo le ɲanta loo la ite la jaati kendeyaa bundaa la. Wo ɲanta i la hakiliyaalu seneyandi la. Wo maŋ a la musoolu ɲiŋo noota, i ka tiketoo le kuntu i ye ɲiŋo suusaa tubaabu. Ndeysaan, ndeysaan. Ka naa fo atolu ye ko m be luŋo le londi la, luŋo miŋ ye a loŋ ko karoo niŋ karoo kono m be luŋo le londi la. Ali ye ali la kartoo sika le, ka banta fita, ali la kartee te soto a nafaa le. A nafaa le. Allah. N ko, South. Haa. Paa ye misaali ye. Haa. Sana Birikaba tundoo. Haa. Ko ali kana nimisa koteŋ ke ko nimisoo miŋ ye ali muta Sirifo la kartee fayoo to. Ali ye right candidate soto le. Haa. Bayiri paa, ali ye moo kendoo tomboŋ. Paa maŋ moo kendoo, ali ye nte ka a fo la ali ye ne Yankuba Dabo le moo kendoo. Paa ye le. Haa. Inna mayil tuwa ko, Adama Barrow kaŋo miŋ fo sanji 3 ka a be jii la walla a ɲanta jii la le. A kana diŋolu hakoo domo. A kana Gambia diŋolu kunaamu. A kana bantiɲaa samba naŋ Gambia bankoo kaŋ, ŋa New Gambia le londi. Wo to Barrow kana Gambia ke n ye, never again lafita n na Barrow kana wo tiɲaa n ye. Basi mayil tu. Faatolu ye a ke miŋ Yankuba ko kaŋ tiɲaa, mansa ka kaŋo tiɲaa la. Wo le a te sii mayil tu. Wo niŋ atolu ye a dulaa karta Yankuba la, Yankuba si haaɲi la kaŋ tiɲaa ke la baŋ, niŋ a mu foro fulandiŋo ti baŋ? N maŋ jiki, n maŋ jiki wo la de. Yankuba si haaɲi la kaŋo tiɲaa la baŋ, niŋ a mu foro fulandiŋo ti baŋ? Wo to ko South West Coast, ali ali la kartee kesee dii Yankuba Dabo la. N ko Gambia diŋolu bee alansaariyo, ntolu bee mu alansaariyo le ti. Haa. N ŋa wolu je jaŋ ne ka karteelu fayi. Wo munta wo sisaŋ sisoo fanaŋ wolu le alansaariyaa la. Bari i ka gumburu doo wuluuta jaŋ i ka a fo a ye i maŋ ke alansaariyo ti. Ali ŋa alansaariyaa tu kooma, ŋa banku dookuulaa ɲini sako musoolu. Gambia musoolu bataata Gambia ɲaa yeleŋ kaari yeŋ ne musoolu le ka i la bankoo bondi. Waatoo ŋa loo bankoo bondi. Bisimilla. A baraka. A baraka baake, ŋa i tentu Fatou Seen Sabally. Baadiŋolu, wo le mu Fatou Seen Sabally ti Helsinki, Finland. M be last caller taa la diaspora, ŋa naa last caller taa Gambia. Assalamu alaikum, baadiŋ. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Too diimaa, daani, i be kumandoo la muŋ to le? Saibo Wali, Barcelona. Saibo Wali, Barcelona. Bisimilla programoo to, Saibo. Paa, ke be ɲaadi, suumoolu le? I bee be jee, alhamdulillahi. Yoo, n fanaŋ lafita participer la programoo to. Bisimilla, i be jee le fo ka baŋ. Yoo, Paa, a keta kabakuwo ti Gambia. Fo Gambiyankoolu maŋ ɲiŋ kalamuta ka a fo duniyaa tambita n na saayiŋ, moolu bee kafu ɲoo ma ko i be taa seta setaloolu ke la. Wallahi de. Seta, niŋ kansuloo la dookuwo mu i ye fondinkeolu employ. Fondinkee musoolu, fondinkee keolu ye employ. Kari wo kari ne kari fo 100 tolooru ye. Dookuuntaŋyaa miŋ be jaŋ a semboo warata. Wallahi. Dookuuntaŋyaa miŋ be laariŋ Gambia kono, joŋ ŋa wo dantulaa loŋ? Fo ite maŋ a loŋ ko kansuloo la seta setaloo, moolu be bankoo kaŋ jaŋ Europe kono jaŋ, i be buŋ saŋ kaŋ wolu la, ɲiŋ seta setaloo la. Wallahi de. Brikama area kansuloo warariŋ ɲaamiŋ ma. Haa. Fondinkee jolu le Brikama miŋ te dookuwo la? Fo i ka naa moolu kuma, moolu ka kafu ɲoo ma ko i be taa seta setali ke la. Ali i baŋ wuli, ali kana taa. Ali be naamoo meŋ joo kaŋ, wo naamoo ɲiŋ. Wo naamoo ɲiŋ, wo kodoo a ka taa mintoo le? Jee de. Gambiyankoolu, ali kana kuŋ bondi ali fannaalu. A baraka baake. Duniyaa tambita le saayiŋ. Yaya Jammeh taa, Wo ye dictateur yaa ke jee, ka moolu forcer, diyaakuyaa. Diyaakuyaa bi taa. A ye taa fitiroo ke, bari saayiŋ teŋ, wo tuloo be nte la saayiŋ, wo be nte la saayiŋ. Motoo te bori la, siloo bee soroŋ, dulaalu bee soroŋ. Motoo te bori la, siloo bee soroŋ, hani kuraŋ te wolu be ambulance kono, a be ka taa. Ndeysaan. Ndeysaan. N na Gambiyankoolu, muŋ na duniyaa teŋ, hani, nte maŋ naa je duniyaa dulaa to de, ka a fo ko moo bee kafuɲoo ka taa sele seloo ke marché kono. N maŋ naa je dulaa to, dulaa to. A ka ke nuŋ jaŋ ne sanji sanjoolu kooma la, bari komi a be muru la naŋ ne kote, wo ye tere ne. Moo le ke ŋa a bondi. Ndeysaan. Ndeysaan. A baraka. Saayiŋ i be murundi kaŋ wo le fanaŋ kono koteke. A baraka, a baraka Waali, ŋa i tentu, ŋa i jayi. A baraka. A baraka baake, Pa Modou, a baraka. Batu ŋa last caller taa Gambia fanaŋ. Salaamu aleykum, baadiŋ. Wa aleykum salaam, Pa Modou, Muniru Baji ye kono. Muniru Baji, a be ɲaadii? Alhamdulillahi, m be kayiroo kono ko. Naam. Nte la miiroo, niŋ miirandiŋo to daal. Haa. Depitewolu ɲanta area council la luwaalu faliŋ na. I ɲanta i faliŋ na. Ɲanta i faliŋ na le, ɲiŋ luwaa kotoolu mennu be jee, i ye wolu bondi. I ye wolu bondi, i ye tooɲaa fo. Luwaa kotoolu ke jee meŋ niŋ demokarasii taata. Luwaa kotoolu dundi meŋ ye a loŋ ko corruptionoo te tara la a kono. Kisitilaalu londi mansakundaa meŋ ye a loŋ ko depitewolu faŋo a te i kumpa la. Haa. I ye a loŋ ko wolu hani ko meŋ ko ɲiŋ kansuloo kotoolu mennu bi naa bo la. I la kuwo kisi kisi, tapaleyaa niŋ nakaroo dunta meŋ wo meŋ na kuwo to, i ye a samba luwaa ɲaatiliŋo la. Ndeysaan. Wo le ɲanta continuer. I ye tooɲaa fo. Secondly fanaŋ, Brikama Area Council ɲanta daŋ na Brikama niŋ a dandaŋo doroŋ ne. Fooɲi area. Haa. Ɲanta ke la Fooɲi doroŋ ne ti. I ye ɲiŋ West Coast meŋ londi teŋ ɲiŋ regiono. Haa. Nakaroo doroŋ ne be a koto. I ka a bee dookuu noo la ɲoo la, kansuloo kiliŋo te ɲiŋ bee dookuu noo la. Hani a tara ko meŋ ko maakoyilaa doolu le be kansuloo ye banta la. Haa. A buka taa noo, a te taa la noo. Wo to fanaŋ ka i la naamoolu mennu joo. Haa de. I si a je itolu fanaŋ ka i faŋ munafaŋ noo wo naamoolu la. Wo le mu tooɲaa ti. Ɲiŋ tapaleyaa niŋ nakaroo te bo la. I ye tooɲaa fo. A baraka baake. A baraka Munir, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Bituŋ baadiŋolu, rajo dookuwo mu waatoo ti, Munir Baji, ate le keta n na last caller ti. M be moolu tentu la, m be ali jayi la faŋ faŋ. Anduŋ i ka a je ɲiŋ setisetaloo ka miŋ fo, fondinkee ye a fo jaŋ ne, i si fondiŋ musoolu niŋ fondinkeelu taa noo le dookuwo la. I ye joo kendoo londi i ye, ɲiŋ kamma la, tili wo tili, wo ye ke i la dookuwo ti, komi a kansul doolu ka ke ɲaamiŋ. Bii, niŋ i taata Senegal, for example, Casamance, for example, Ziguinchor la regiono to. Foloo to, niŋ i naata a jiibee, mayor miŋ ye a loŋ ko wo ka tara Bignona, wo le marata Casamance la ɲiŋ bereberoo bee la. Bari n na ɲiŋ taa labaŋo je, ŋa a je le ko amendment baa le keta wo to. Senegal, wolu be taa kaŋ, ntolu be naa kaŋ kooma. Bari niŋ i naata a jiibee bii, wo saatee baalu minnu ye a loŋ ko i bee be nuŋ Bignona le kono, bii i ye wolu bee ke i la mayor, i ye mayor le soto wo dulaalu bee to, i ye a bee taa, i ye a bee talaŋ talaŋ. Bari mayor kiliŋo miŋ ye a loŋ ko, misaali fee, chairman kiliŋo miŋ be Brikama Area Council. Brikama Area Council, niŋ wo ko a be Fooɲi topatoo la, a ye Kombo topatoo, ka bo kabiriŋ Kallaji fo Senegambia. I ko i be wo bee fita la, a be ke la problemoo le ti. So, mansakundaa si i miira ɲiŋ dinkiraa la ka a jiibee ko i be kansuloolu fanaŋ, i be i la dookuwolu talandi la noo ɲaadii le. Bari kansuloo ka miŋ fanaŋ kumboo, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye keɲe biyo taa i bulu le, i ye a dii geology la. Aniŋ i naata a jiibee, hani a tara geology ye keɲe dii wolu la. Bari i ka wo keɲoolu miŋ bii, wo keɲoolu be West Coast le, walla geology niŋ kodi wo kodi dunta itolu bulu, i ɲanta kodoo bondi la jee le, i ye a dii area counciloo la, so that area council si dookuwolu ke noo. M bi naa je fanaŋ ne ɲiŋ quarrylu i ka batandiroo miŋ ke naŋ. Bari i ka dulaa je a bee be temberiŋ, i ye a dii quarry sinnaalu la. Niŋ i ye quarry siŋo ke dinka baalu siŋ jee, itolu suulata keɲoo miŋ na aniŋ beroo miŋ na, i ye wolu samba, niŋ i pareeta, i ye wo dulaalu tu dinka baayaa to. Taa Mandina Ba i ye jee jiibee, taa Basori i ye jee jiibee, taa Busura i ye jee jiibee, taa Saɲaŋ i ye jee jiibee, i ye dulaalu minnu ye a loŋ ko i ye i tiɲaa. Anduŋ sartoolu ka ke ɲiŋ ne ti, Ministry of Environment, Environment Agency, aniŋ Geology, ko ɲinnu, niŋ i ye dulaalu siŋ, i ye quarrylu ke jee fo ka baŋ, niŋ i pareeta i la dookuwolu la, i ɲanta jee refill la le ka i seyindi i ɲaama. Bari i buka wo ke, niŋ i pareeta i la dookuwo la, itelu suulata wo le la, i ka wo tu wo le ɲaama. Wo le ye a tinna jamaa jamaa n ka a fo faraboo ye je ɲaamiŋ, a ka i baara wo le ɲaama. Wo le ye a tinna ɲinnu fanaŋ ye n na mansakundaalu je ɲaamiŋ, i ka taama wo le ɲaama. So, wala wo kamma la baadiŋolu, bii programoo ɲiŋ be daŋ na jaŋ ne, fo niŋ Ala ye m bee niyo sii saama taa la. Saama nak, kacaa bi jaŋ, bayiriŋ kabiriŋ electiono tambita, niŋ United Democratic Party, niŋ i la ɲaatonkoo miŋ keta Lawyer Ousainou Darboe ti, niŋ a maŋ kacaa soto foloo, ka a jiibee ka kacaa electionolu la, aniŋ kuu koteŋolu minnu ye a loŋ ko i be keriŋ. Yoo, niŋ UDP-nkoolu la executive fanaŋ maŋ kacaa soto wo electiono keeɲaa la. So, ɲiŋ ne ye a saabu saama, miŋ ka diyaamu UDP neŋo la, Almami Taal, saama m be a soto la studio kono jaŋ ne niŋ Ala sonta, ɲiŋ kamma la n si diyaamu kuu jamaa la, miŋ ye a loŋ ko wo le mu UDP ti. Kabiriŋ electiono tambita, UDP be muŋ progress le ke kaŋ, UDP be muŋ looɲaa le ke kaŋ, bayiriŋ they are government in waiting. So, Almami Taal bi naa jaŋ ne sooma niŋ Ala sonta, sooma araba luŋo, talaŋ 8, n niŋ ate be programme soto la jaŋ. Wo kamma la baadiŋolu, m be daŋ na jaŋ ne, m be Mansoo tentu la, m be a jayi la, m be a warandi la tentoo aniŋ jayiroo aniŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ daŋ dulaa soto. Tuma la miŋ na bii fanaŋ na ɲaawalaa, ŋa a dati niŋ Ala toobaa seniŋo la, bisimillahi rahmani rahim, anduŋ ŋa a kumfaa niŋ ŋa Ala daani ɲiŋ ne la, fo n si a kumfaa noo niŋ alhamdulillahi rabbil alamin. A fele n futata wo kumfaa waatoo to, walla n si Mansoo tentu, ŋa a jayi, ŋa a warandi. Ka ali hakkiloo bulandi ko bii de, minnu ye a loŋ ko wolu le buloo be ɲiŋ programme to sponsor la fannaa la, wo le mu APS Money Transfer Services. Nte kundiŋo Pa Modou Bojang, nte le siita programme to. Programme miŋ ye a loŋ ko ŋa ɲiŋ banke, ŋa ɲininkaaroo fanaŋ ke ko n lafita council le la, council miŋ ye a loŋ ko is functional, council miŋ ye a loŋ ko i be taama la, aniŋ council miŋ ye a loŋ ko n ka n na naamoolu joo daamiŋ, i si i la naamoolu murundi n kaŋ, ka dookuwolu ke n ye, dookuwolu minnu ye a loŋ ko ŋa i sasi wolu la. Walla m be daŋ na jaŋ ne fo niŋ Ala ye m bee niyo sii saama taa la. Ali abaraka baake, miŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaa. Do you want to get more value for your dalasi? And if the fees you pay for your transfer also matter to you? Then APS Money Transfer is your approved way to send money, nduga, cash power or mobile credit to family and loved ones in the Gambia. Sending money with APS is like sending SMS. Our service is fast, reliable, safe, and convenient. We have all our services under one roof at APS. We give you competitive rate, low fee, and more payout locations nationwide than competition. We provide instant cash pickup, home cash delivery, or better still, deposit money direct into your personal bank account in the Gambia and be in charge of who sees what sits in your personal bank account. Our APS Cash service provides you with great peace of mind whilst you are on holidays in the Gambia. Should you run out of cash, you can use our POS for unlimited cash withdrawal with your European bank card. Just call us on 3995264 for this service. Our unique and innovative Nduga service provides and delivers high-quality essential goods locally sold in the Gambia. You can buy food items such as cooking oil, rice, sugar, and other essential goods. You can also buy building materials to build your big and magnificent houses on time with our nationwide Nduga coverage service. No more going to the market. With APS Nduga, we let you concentrate on other important tasks while we take care of your Nduga shopping. You can send money from anywhere in the world to the Gambia with APS using your bank card, and our services are available 24/7 online. Our Senegal and other African customers can use our Wari service. Download our APS Money app today from Google Play Store or App Store. Call us today on our UK office number +44 121 64 33 003 or on WhatsApp +44 790 402 8180 or on our Gambia office number 399 5264 or on WhatsApp on 399 5264. Better still, visit us online at www.apsinternational.com. APS is a service approved by you. You've been struggling with poor internet for years, haven't you? You spend a fortune on data weekly and still aren't getting your money's worth. Well, we believe you deserve better. We believe you deserve DK Telecom. Yes, you heard me right. DK Telecom. DK Telecom is a Gambian-owned internet service provider which ensures its customers fast and unlimited internet connectivity at madly reasonable prices. for both your corporate and domestic settings. Our dedicated team work round the clock to give you value for money. Listen carefully. It really is a new age in telecommunications, and you should be a part of it, because at DK Telecom, we believe you deserve to be treated right and given the best. All you have to do is visit our office at Sky Blue Plaza on the Bertil Harding Highway, Bijilo, and speak to our friendly customer service agents who will gladly walk you through a plan suitable for you. Better still, call us on 884-4000 or 954-4000. You can also send us an email at info@dktelecom.gm or visit our website at www.dktelecom.gm. Your internet service is only one form away. DK Telecom, we promise the difference will amaze you. Home Digital FM 99.9 in Brikama Town. For all the businessmen and women, move out of the darkness, follow the light. Come sell your business with us today. Home Digital FM, let your customers know what you're offering. Be on top of your competitors. Home Digital FM, we will help you stand out. Come advertise with us today for all your businesses. We offer live program coverage, both on Facebook Live and on the radio. Talk shows to sell your products and services. The media is in control. Tell your customers when, where, and how to meet you through Home Digital FM. Don't worry, do your business. We will sell you out. Call us today on 734-3125 or 200-5770, 620-1413, 766-8394. Home Digital FM. Follow the light. Tulabenna kunko to woyena la faamu.